Λογικά είμαστε τώρα live. Τι κάνετε παιδάκια μου μορφά, πώς είστε? Καλή χρονιά! Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά παιδάκια μου. Και έχουμε και το μικρούλι του σκυλάκι εδώ πέρα. Μικρούλι Να στο είμαστε, μέγεθος. να είμαστε, εδώ είμαστε. Να. μας. Να ρωτήσω κάτι θέλω να... Ανέστη! Το φεγγαράκι για σένα είναι. Γιατί άλλαξε, δεν ήταν διαφορετικό? Γκρι με όχι. μαύρο ήτανε, αυτό είναι μπλε. Ναι. Δεν ξέρω, όντως. Είναι άλλο φεγγαράκι. Τι γίνεται, Εινό, βάλ το μαύρο, σε παρακαλώ τώρα. Καλή χρονιά και πάλι παιδάκια μου. Ή μας το αλλάξανε. Αργήσαμε λιγάκι γιατί ξανά άρχισε να ακούγεται ένας περίεργος ήχος από το μικρόφωνο και εν τέλει έψαχνα να δει και κάνω να το φτιάξω. Εγώ δίψα πάρα πολύ τις τελευταίες μέρες. Άπειρα! Περίμενε, τι εννοείς στον υπολογιστή το είχε έτσι? Α, το φεγγαράκι, έτσι ήτανε. Όντως. Μπορεί εγώ να ξεσυνήθισα, ρε. Γιατί εγώ Όχι, το βλέπω την συνέχεια στο κινητό. Την προηγούμενη φορά ήταν έτσι. Μα έτσι είναι. Δεν είναι το ίδιο. Βάλε το κίτρινο Ινό. Τι ξέρω, το μαύρο έβαζε. Μήπως σου Από λες... το κινητό λέει ότι είναι το ίδιο, λέει. Ναι. Ναι, ο Ρομπέν εδώ είναι. Το καλό του σκυλί. Καλή χρονιά, Εφη μου, με Το υγεία. καλύτερο. Καλή χρονιά, Εφη. Το πολυπαυλήρωτα. Θέλω το κίτρινο. Εν τω μεταξύ, ξέρεις ότι έχουμε ότι πηγαίνει πολύ αργά για κάποιο λόγο? Ναι, το βλέπω αυτό. Έχουν πάρα πολύ μεγάλο latency. Και με δείχνει ότι εδώ είμαι καλά. Βέβαια, εδώ μου δείχνει no data. Κάτι έχει πάθει το YouTube, να ξέρετε. Βασικά, αν υπάρχει με θέμα... Να, το κίτρινο είναι που είναι έτσι. Ίσως έχει και πολύ φως η οθόνη σου, δεν ξέρω. Και δεν τα Όχι, βλέπεις. την προηγούμενη φορά ήταν έτσι όπως το έχει στο κινητό. Έτσι ήτανε, τι. Λοιπόν, πείτε μου τα νέα σας, πώς περάσατε? Εκεί Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιές. Το κοπί το πίτα, πώς πήγε? Το κοπί το πίτα. Ποιος πήρε το φλουρί? Παιδιά, πέρσι το είχε πάρει ο Ανέστης, το λέω και δημόσιο, γι' αυτό βγήκε η χρονιά πως βγήκε. Ναι, ο πιο γκαντέμις Ο άνθρωπος. κοντέμις άνθρωπος, ναι. Ναι, ευχαριστούμε. Ναι. Έτσι κάνει το YouTube, τέλος πάντων. Άμα κάνω Το ένα αγαπάμε και έτσι. smash, θα χαλάσω τη δική μας οθόνη και το YouTube δεν θα πάθει τίποτα. Το κέρδισε ο αδερφός που ήταν από... Πού ήταν ο αδερφός σου? Τυχερός να είναι. Πού ήταν ο αδερφός σου? Γιορτινές μέρες. Ρε κουτσομπόλι, να εδώ είναι το νερό σου. Κάπου είχε τέτοιο. Το ρούφιξες όλο, μέχρι να τα φτιάξω όλα το ρούφιξες. Νεροφίδα. Πάνε βάλε άλλο. Τι βουγκάς εσύ. Έχουμε εδώ το Ρομπέν να βογκάει να κάνει. Με ζορίζεται το ζώο. Οχ, τι είναι αγόρι μου. Είναι γέρος γι' αυτό και το αυτή του γύρισε. Είναι παππού μου. Κάτσε, Παππούλη. γύρνα το λίγο. Έτσι. Είναι παππούλης. Λοιπόν, σιγά σιγά Ναι. έλα ρε. Λάθος είναι ο ήμος. Εντάξει, Τέλεια. πάλι καλά, πάλι καλά. Τυχερός. Τι γίνεται, παιδιά, το Ωραίος. δικάνσιλ, έχει φορτώσει. Ναι, φορτωμένο είναι, όποτε θέλετε ξεκινάμε. Οκ. Μόνο ο Αλέξανδρος μας μιλάει. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Οι άλλοι δεν έχουν όρεξη κουβεντούλα, θέλουν δικάσιο. Λοιπόν, θεωρητικά βλέπουμε όλοι κανονικά τώρα. Και έχει ένα και low latency. Τελειώ. Είπα ότι θα ρίξω σμάζ γι' αυτό. Περίμενε. Ναι, και εσύ εδώ είσαι, αλλά δεν λες τίποτα. Δάγκω στη γλώσσα μου. Πήγε να πει κακία, την είδες, με το που πήγε να πει κακία, χρακ, πάει η γλώσσα. Σταμάτα εσύ. Και λοιπόν, είμαστε εδώ με το κομμένο χέρι. Δεν να μιλήσω, δεν μπορώ. Πρέπει να ανοίξω. Κοίτα, να γελάσει μόνο με κοροϊδέψει είναι, τίποτα άλλο. Την κουβέντα δεν συμμετείχε. Γιατί δεν ακούω Συμμετέχει. τίποτα. Αυτό το τέτοιο, κάτσε, μήπως... Τι βουγκάς μου, ρε. Για βάλε εσύ να δεις αν ακούς. Κάτσε, κουνήθηκα, κάτσε. Εδώ πέρα. Έχουμε προβλήματα. Ναι, εγώ δεν ακούω τίποτα από το παιχνίδι.
Τα παιδιά για κάποιο λόγο μου φαίνεται ότι τα ακούνε κανονικά. Για πείτε μου, εσείς ακούτε? Δεν ακούω. Ακούγεται βαθιά. Ακουγόμαστε εμείς. Τώρα ακουγόμαστε εμείς καλά. Όχι, λάθος. Περίμενε γιατί. Τι είναι αυτό? Εγώ δεν ξέρω τι ανεβάζει και τι Περίμενε γιατί κατεβάζει. τώρα έχει γίνει ένα κάρο. Αυτό εδώ είναι το desktop. Βλέπω και τον άλλο το κομμένο το χέρι. Οκ, αυτό είναι ok. Ένα λεπτάκι θα μου δώσετε γιατί εν τέλει τη χαζομάρα μου δεν είχα την έκανα. Εντάξει, δεν είσαι και έξυπνος άνθρωπος γενικά, δικαιολογείται να κάνεις βλακίες. Έτσι, αυτά είναι έτσι. Τουλάχιστον το αποδέχεσαι. Τώρα ακούμε εμείς. Εσείς τώρα ακούτε κανονικά? Ναι, οκ. Τα βάλω στο τέρμα όλα γιατί εδώ πέρα κάποια βλακία έχουμε κάνει. Ωραία. Τώρα πρέπει να ακουγόμαστε τώρα πιο δυνατά από το game. Λογικά όλα πρέπει να είναι καλά. Ωραία. Τώρα όλα είναι καλά. Τέλεια. Χαίρομαι. Ωραία. Ωραία. Πρέπει να βρούμε αυτούς τους τυπάδες που είναι ο κάθε ένας special σε κάτι. Holy Lands, The Holy Lands. Ναι. πιΤΖΑΜΑΤΟ. Οκ. Δεν ακούγεται το παιχνίδι. Δεν ακούγεται, αποκλείεται ρε. Τα βήματα, τώρα περπατάει. Έχει μια ελαφρά μουσική και περπατάει. Ναι, αυτό τώρα έχει μόνο μια ελαφρά μουσική και περπατάει. Θα τους ξεκουφάνεις ρε. Θα στο ρεβάσω να δω, ακούγεται τώρα. Θα τους ξεκουφάνεις ρε. Ναι. Θέμα είναι να μην ακούγεται πιο πολύ από εμάς. Κάτσε λιγάκι, αυτό τι είναι επίσης? Μέρα ρωτάει τώρα. Και αυτό τέτοιο είναι. Ναι. Τέλος πάντων. Κάτσε να κατεβάσουμε αυτό και να ανεβάσουμε αυτό. Είναι λίγο καλύτερα από αυτό. Δεν ξέρω. Μπορεί να λέω βλακίες. Τέλος πάντων, λογικά θα ακούσετε όταν θα μιλήσουμε λιγάκι. Το τακούνια του. Τώρα. Πρέπει να ούτε εσύ ακούγεσαι. Εμείς ακουγόμαστε καλά. Αυτό είναι το σημαντικό. Καλά λέει ο άλλος. Όταν τα ακούσουν τα κουνάκι νόμου. Ναι ρε, δεν ακούγεσαι, βάλε... Βάλε κάτι, φτιάξε το μικρόφωνο. Φτιάξε το μικρόφωνο. Τσοκαρίστηκε. Ροδάθη, τι κάνεις? Α, γεια σου Ροδάθη. Πήγα να πω γεια σου για χαρά, κάτι τέτοιο και που πήγε γεια σου καλή χρονιά. Good evening, Mr. President. Good evening. Κάτσε ρε. Θα με μιλήσει αυτόν. Και μετά είχαμε βρει τον Διάτη. Κοτσοβολεύαμε και τη μέρα τι κάνει. I'm back on the trail of my mother again. I don't have time to explain, but would you know anything about the Holy Lance? That's good news. But be careful, Louis. You might end up getting noticed. Do you know anything or not? No, I regret I don't. But why not ask von Wallner? Theology is his field, after all. That's an idea. In that case, I'll try and find him. You are keeping up the good work, I see. But I'm telling you, keep your guard up. Everyone is rather on edge right now. You're right. Thanks for everything, Mr. President. See you later. Τώρα καλύτερα. Τώρα λογικά ακουγόμαστε καλύτερα. Είπε ο Νέσης κάτι για τα φύλλα, με είπε, τέλος πάντων, εσύ είπες δεν ακούστηκε. Σώθηκες μωρή. Τι κουρασμένος είναι. Με είπε άντρα. Κουρασμένο παλικάρι. Και μου λέει μπορεί να είσαι και άντρας, δεν ξέρω. Και υπάρχει ελευθερία και βλακίες αυτό. Τα φύλλα είναι ένα κατασκεύασμα της κοινωνίας. Ναι, αυτό. Και εγώ του έσκασα Αλλά ένα. οκ, εντάξει, ξέρεις. Και εγώ του έσκασα ένα σμάς. Α, να το. Κομμάτσι. Πες να κόλλησε το τέτοιο, έτσι. Κόλλησε. Πες να κόλλησε τα γραφικά του. Έτσι φτιάχνουν τα πλάσματα, ρε. Πες να κόλλησε τα γραφικά του. Και να είναι τώρα απλώς έτσι, να κάθεται έτσι. Άνετα, άνετα. Αν εσύ δεν κλείνει τα μάτια του. Ναι, είναι πώς το λέτε. Γιατί ούτε εδώ πώς κλείνει τα μάτια του. Καλά,
αλλά ο δικός μας είναι και βαρεμένος. Αλλά ναι, έτσι φτιάχνουν. Εντάξει, ας πω κάτι. Τη δουλειά του την έκανε και μετά λέει εντάξει, τι να κάνω, ας ξαναγυρίσω. Ας γλιτσάρω. Καθημερινότητά μου. Ναι. Πόσο ψηλοτάβανο είναι το σπίτι. Δεν ανεβαίνω. Oh my god. God. Oh my god, είπα. Τι πώς φορτωγούν. Για βλέπω το χέρι του και με πιάνει μια... Πάμε δεν μ' να δούμε αρέσει. την. Α, η Έμιλη έχει πεθάνει με αυτό. Όχι. Δεν ξέρεις αν σκοτώσαμε τη σωστή τη λάθος. Μία από τις δύο πες. Εντάξει, κάτσε να δούμε τώρα. Τι έχει εδώ. Να κουτσομπολέψουν αυτά τα πράγματα. Dear E, I received your last letter. Unfortunately, the Crown informed the Golden Order that our mission should under no circumstances hamper Sir Gregory's plans. Decidedly, they have support from the highest level in Buckingham Palace. So here we both are, hands and feet tied, and little room to maneuver. Keep me abreast of events. Our mission is becoming more complicated. Yours, E. P.S. The French chapter of the Order doesn't appear to know anything about the arrival of our friend Sarah. I therefore cannot comment on it. However, my guess is that she has come here for personal reasons. Ήρθε για να πουλήσει τρέλα η μανούλα, εντάξει. Έτσι. A letter from William Pitt the Younger, addressed to Emily. He's the present Prime Minister of the United Kingdom. Ναι, το «ή» He has ακριβώς δεν μπορεί να indeed some σημαίνει το powerful «ή». backers. A Και cash. Έμιλι, σίγουρα. A letter from William Pitt the Elder, addressed to Emily. He was the English Prime Minister. This Με letter το dates ποδάρι from σου, βάλτε σε 15 μια years ago μεριά. now. Πάνω κάτω. Madam, I shall never thank you enough for all your care and attention. I shall be indebted to you until my last breath. If you have any request of me, you only need ask. With regards to my son William, I shall never thank you enough for looking after him. You know the latter's preferences, and you will understand he needs you desperately. Πάτε For that, μιμ. and as agreed with Queen Charlotte, our friend Πάτε Duke Hillsborough μιμ. will carry out his task and Είναι το πατέρα. meet with you Αυτό within το 6 months. σχόλιο, δεν ξέρω τι θέλει From να πει then ο on, ποιητής. you'll be free from want. Παιδιά, δεν Yours ξέρω το sincerely, μιμ. William Pitt, Count of Chatham. Δικαιούστε να με σκοτώσετε μετά από αυτό. Εγώ το ξέρω. Αλλά εμένα δεν μπορεί να σκοτώσει κάποιος. Αχ, δεν βολεύομαι εγώ τώρα. Θέλω κάπου να βάλω το χέρι μου και ρομπάει το πόδι του. Πάντα εδώ. Εγώ δεν βολεύομαι τώρα, συζήτηση 1 εκατομμύριο. Ναι, η αλήθεια είναι. Εγώ δεν βολεύομαι ποτέ και πουθενά. Εσύ έπρεπε να πεις. Γιατί για μένα, εγώ... Εσύ δεν βολεύομαι. Εσύ, εγώ αυτό θέλω. Το ποδάρι! The Massacre of the Innocents, but by Van Harlem. I think that, dear Monsieur Peru, I'm writing to thank you for the funds you sent. These Γράμματα, funds, διαβάζουμε right. απόψε. I've retrieved everything. Κάτσε, περίμενα, εγώ δεν έχω καταλάβει αυτό. Δεν ξέρω καν τι να κάνω. Δεν τα μάσαμε όλα. Βρήκαμε ένα βιβλίο, τέλεια. Καταρχήν ακόμα έχουμε λίστα. Μα άλλα 3 πράγματα. Μα δεν έχω. Περίμενα να μας βάλω από την άλλη πλευρά για να βλέπουν και οι άλλοι τι πρέπει να κάνουμε. Όχι. Έλα μωρέ. Ωραία. Θα μας πάρω τώρα. Θα μας ξεκοστάσει. Θα μας πάρω. Θα μας πάω εδώ. Παπ. Ναι, βλέπετε τη λίστα. Είδες. Ω! Τι ωραία που μετακινηθήκαμε, Τζαμάτο! Ναι. Αυτή εδώ είναι η λίστα με τα πράγματα που έχουμε να κάνουμε. Dear friend, please come and join us. Oh, We must meet about the ongoing operations in Paris. A boat will be waiting for you in Calais and will take you to Dover in England. From there, a carriage will take you to the port of Tintagel, where a frigate will be waiting for you and other guests, so you can meet up with me on my island as quickly as possible. I await your arrival. Αυτή το έκανε. Lord William Mortimer. Με τα μάτια, γιατί τα χέρια κρατάνε το σκύλο. Ναι, ναι.
Μιλήσαμε το πιάτζι που είναι για τα sacred text. Ναι, εγώ να Τώρα πω λίγο τι κάτι. στη perception, Να πω τις λίγο κάτι. specialist του... Ό,τι παίρνουμε δεν πρέπει να σβήνεται. Ή Δεν χαμένη. έχω ιδέα. Ω, γεια σου Λεωνίδα, τι κάνεις φίλε μου. Γεια σου Λεωνίδα, just in time. Καλά είμαστε. Ψάχνουμε... Πόσες μέρες σκουπίζει αυτή η γωνία? Αυτή τη γαμ... Εγώ νομίζω ότι τεμπελιάζει έτσι. Ναι. Ξεκάθαρα, έχει πάρει αυτό και πως κουνάει έτσι λιγάκι. Και ακούγεται το... Ναι, αυτό. Και βγαίνει ο κακός που κάνει... Είσαι πιο καλά. Από ένα άνιμε ρε, ένα κακόλα μου που ξύνεται εδώ. Και λένε εσύ πρέπει λέει, να το βγάζω, να βγάζει κομμάτι. Έτσι μου ξύνεται. Με το πόδι σου τι θα γίνει? Δεν μπορώ άλλο. Πια. Πάνω κάτω, πάνω κάτω. Δεν ξέρω τι λέγεται. Πρέπει να βρούμε το τέλος του έτσι. Οπ, τι έχει εδώ πέρα, δύο καινούργια πράγματα. Τακτική ξυδιάσματος. Ξυδιάσματος. Τι είναι το ψηδιάσματος? Για να χαζοπαζαρεύει, για να... Δεν έχω ιδέα. Θα κάνουμε λογικά και την άλλη εβδομάδα. Δεν θα είμαστε τεμπέληδες. Θα κάνουμε σε μια εβδομάδα. Μπαίνει στρατό! Καλή τύχη, καλό κουράγιο! Εντάξει, έτσι θα πάρεις το κινητό μου, έτσι θα μας ρίξω το στρατό μετά γιατί θα βαριέσαι. Εντάξει, ευχαριστώ βρε Λεωνίδα, δεν το ήξερα, αλλά και εγώ τι θέλει να πει. Κάνω το φίδι. Να μαθαίνουμε και ορολογία. Dante's paradise. Raise your head and be reassured. For what comes up here from the mortal world Το was διαβάζει right χωρίς να within είναι our εκεί, race. φαντάσου πως πάρω και θα θυμάται όλα απ' έξω. Δεν έχει τίποτα. Εγώ θέλω να ανοίξει την πόρτα με κλωτσιά, γιατί να ανοίγει με το χέρι. Πότε θα παίξουμε ένα παιχνίδι που κλωτσάνε και χτυπάνε, δεν μπορώ. Πρέπει να βρούμε πρώτα απ' όλα να τελειώσουμε αυτό το παιχνίδι και μόλις το It τελειώσουμε, seems like he isn't here. Τι θα κάνει? θα παίξουμε παιχνίδι παιχνίδι το οποίο να έχει μπαμπούμ. Ωραία! Θα πάρω το τέτοιο ρε, το είχε... Look, Ναι, a blotter. And apparently Έλεος, it's been καλά, used πει. recently. I wonder what Volner was going to write. It's smudged. It's not all legible. I can make out the signature though and leave Όλοι πάμε as τις κανονικές κοπέλες που τους λένε planned. Καλλιόπες. Le- Είναι κανονικό όνομα το Καλλιόπες. Ναι, αγόρι μου. Εγώ νόμιζα ότι σημαίνει και κάτι άλλο. Ναι, σημαίνει τουαλέτα. Εκτός... Πάει, συγγνώμη, έτσι λέω, εγώ ξέρω τις κοπέλες που What λένε a Καλλιόπες. mess. Και εγώ νόμιζα ότι... Δεν Looks είπα like ότι ξέρω Volner was κοπέλες, είπα ότι interrupted. τις λυπάμαι τις κοπέλες. Να σε λένε τουαλέτα. Δεν γαμάει τέλος. Δεν θέλω να συζητήσω όλα A μαζί lot σου, like άσε με. straw. And he's drawn something in a hurry on this sheet. Γελάει, ρε, ο Χάχας. Να παρακολουθήσουμε το I get the παιχνίδι. feeling that I've seen that somewhere before. Το τσεκούρι τι εκεί πέρα, το σφυρί. Τσεκούρι. Να θέλω να σκοτώσω εγώ, γι' αυτό λέω I've seen τσεκούρι από occult το σφυρί. inscriptions like this before. They're not very common. As a matter of fact, I've only seen them once before, around the lock of Al-Azif. Ναι, πολύ ωραία. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Γεια, δεν έχω... Δεν έχει... Μόλις μας πουλήσει το μέλι, θα βρω εκεί πέρα, ότι είναι τα A τελευταία. lot like straw. And he's drawn something in a hurry on this sheet. Μπορούμε να λύσουμε αυτό το χαρτί ή να πάμε να Τι? φύγουμε. Τι? Κάτσε, διαβάζω το σχόλιο και με... Ναι, ποιο σχόλιο τώρα. Το σεξ. Πάντα, προφανώς. The chemistry set. That's not surprising coming from Von Volner. Γελάς μου, άσε. I should find something to help reveal the Γιατί, traces of συγγνώμη, ink εσένα on the ποιος blotter. τράβηξε την προσοχή. Από όλα. Πέρυσι εξόδου. I think I read somewhere that lime water was used on ancient manuscripts. Let's try it. Φταίω εγώ. Εγώ φταίω ρε παιδιά.
That sounds vaguely familiar. I can always give it a shot. Mother taught me a thing or two on the subject, and this name reminds me of something. Let's just see how good my memory is. Δεν είμαι I σίγουρος. think I read somewhere that lime water was used on ancient manuscripts. Let's try it. Ολόκληρο Ωραία. παράγραφο έγραψε. Αυτό. Τι κάνει, παιδιά, δεν Damn! καημένη It's κόσμο. diluted the ink. Now it's illegible. Right. It's not my lucky day. Τι Ωραία. κάναμε. Πήγαμε να διαβάσουμε κάτι το οποίο ήταν τέτοιο και το χαλάσαμε και δεν το διαβάσαμε. The alchemist is an old man. Μόνος του, χωρίς να μας ρωτήσει. Τι να κάνω, αφού μιλάτε για το σεξ. Για τη στέρηση εξόδου εννοώ, έτσι. Μην μπερδευόμαστε. So, let's see what Volner has in his bookcase. Θες να τον πάρεις γιατί με χαϊδεύεις τον αστατών. Κάτσε φρόνιμο. A few works Δεν on έχουν ιδέα με religions, τις εκατοστότους, two κυρίες. scientific essays about human thought. Most of these works are on alchemy. Longini militis fabulum. Ah, Πού είναι η φωτεινή? what have we here? Πού είναι It φωτεινή? looks Να like μας a με kind of μεταφράσει εδώ. biography on Longinus the Centurion. Truly, Volner has done everything he can to get information about that lance. I'd better keep this one though. Richet? Damn, that's all I need. Μαλάκα! Maybe he knows something about the lance. What happened? You've lost. Έλα ρε, horrible. κάποιος το παρατήρησε. It's an accident. To tell you the truth, I... Accident? Are you joking? You have lost your hand, Louis. We've got to do something. It's been done. I've been Εντάξει, given είναι το treatment, αριστερό, rest δεξιό assured. χειροκίνητο. I admit that I didn't truly realize the consequences of my recklessness. So just stay calm. Yes, of course. But Louis, it's your hand. I know, please, look, there's nothing I can do about it. I know, I made a mistake, but it's too late now. It was an Μ' άρεσε accident. πολύ, I αλλά only wanted to inspect the place to find my mother and, well, I fell into a trap. The result is appalling, I grant you that, but at least I can guarantee that we're all perfectly safe here on this island. And you joke about it? Am I dreaming? No, sir, but let's be realistic. So many world leaders brought together in one place, and there are no safeguards? The error indeed stems from my recklessness. I went looking here and there in search of my mother, and I had an accident. It's my own fault. Fine. We will drop this incident. Why are you here? What are you doing in my room? Όπα, stop! Κοίτα, λοιπόν. Πρώτα απ' όλα να πάμε να μιλήσουμε με Να τον δούμε σε τύπο. τι είχε αδυναμία, εντάξει. To be discovered. Ωραία, πέρα με τιμούσου γιατί μες στην αγκόρα μου. Μες στην... Τι θέλεις τώρα? Τι θέλεις? Κάτω! Ωραία, άντε. Ωραία, αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε για manipulation. Sir, perfect No. timing. I was looking for you. You were looking for me? Well, here I am. What can I do for you? I was wondering if you might help me. You're the one looking for the lance. No, Don't take me for a fool. You are looking for the holy lances. Offer gift, return to what are you so afraid of? Αυτό. What are you so afraid of? What's the matter? You seem completely panicked at the idea I might be interested in this relic. No, that's not What? true. What are you so afraid of? I'm not afraid. You know Mortimer's got it. Φιλομιλά. So you're Πώς not το worried about πετσόπαιδες getting back έτσι? to him. What are So you? why are you so terrified of me being able to find it? You have no idea what it is you're looking for. What are you playing at, Richet? What Τσοκαρίστηκε is the το one who σίγουρα, has that σίγουρα λέει, cursed give me a lance? How long have you been looking for it? I see. You want it, and so you plan to steal it from Mortimer. For a long time. Isn't that right? Why, you little swine! You're planning to give it to Sir Gregory. You're looking to double-cross me and Piaggi too. What on earth is he talking about? No, you jackass! Όχι, no, you jackass εγώ θα έλεγα. Αλλά δεν είμαι εγώ. Mr. Von Volner, would you be so kind as to calm yourself down, please? All I'm trying to do is make amends for His Eminence's errors. Sir Gregory should surround himself with better people if you want my opinion, but Piaggi Άιντε. is a friend of my mother's. What?
You want to help, Piaggi? I just told you that's what my mother would do if she was here. I heard you in the corridor, and he seemed to be in serious trouble because of the lances. I'm only trying to help him. Ah. All right, Louis. I thought you were trying to manipulate me. Please. You try to manipulate him. Στην αρχή το πρώτο πράγμα που κάνω ήταν manipulate. But you can't get ahead by staying in the shadows on a case like this. There are already several of us searching for the lance of Longinus, and it would be smarter to pool our information. Unfortunately, I've barely made any progress. I'm still trying to find out what the original lance really looked like. Ah, let me reassure you, we've all been there, given the number of copies there are in existence. It also took us quite some time to discover its true shape. Many believe the central part of the head of the lance to be covered in gold, whereas, in truth, its center is made of an alloy of copper and iron. That does make sense. In those times, a centurion wouldn't have any chance of possessing a lance made of gold. Ah, that is the perversion of Christian idolatry. A copper lance could not have been noble enough to pierce the side of Christ. Anyway, thank you, sir. You're welcome, Louis. Keep me posted as to your research. We're bound to end up recovering it. I'm counting on it. See you later. Διαβάζω το κορίτσι. I managed to get the biography of Longinus the Centurion. Let's see what it can teach me. An interesting passage here tells me that the lance is engraved with the symbol of the first Christians, the fish. Τη μουσικούλα τη βάζουμε όταν πάει να γίνει κάτι καλό. Άρα αυτός μας είπε ότι είναι κόπερ. Ωραία. Ότι είναι χάλκινο αυτό που πρέπει να πει. Και έχει και κάτι με αλό και κάτι χρυσό. Και λέει, ο Πιάτζη του είπε ότι έχει σχήμα. Αυτό πρέπει να δούμε τι είναι το board spear, γιατί δεν έχω ιδέα τι σχήμα είναι. Τσάκι. Και πρέπει να έχει πάνω και ένα ψάρι. Τσάκι. Ωραία. Ξέρουμε κανένα που να είναι κάτι σε άρτης. Για να μιλήσουμε και μαζί του. Τι λέει? Λέει specialist για story. Μήπως ξέρει ο Σαλιάρης, ο president που κοιτάει τα πορτρέτα? Όχι, εσύ. Δεν ξέρουμε καν τι είναι. Ακούστηκε αυτό που είπε, όπως ξέρει ο Σαλιάρης. Πάει την γραμμή μου ρέκορ. Μόνη μου γελάω, εντάξει. Ψάκι! Οκ, εντάξει, το τώρα. Καλά, εσύ το κοφάνω εγώ, έτσι. Τι? Το έχω πει τόση ώρα το ψάκι. Σκεφτόμουν Φιλομένα θα δείξει με σένα. Τι πες? Τίποτα, αγάπη μου. Α. Είπα ότι είσαι τόσο έξυπνη που εσύ τα έχεις καταλάβει όλα. Πάρε το στεγγαράκι σου τώρα και με μιλάς. Πώς κάνει το στεγγαράκι μου? Λοιπόν, εδώ τι έχει? Α, εγώ είμαι, δικό μου δωμάτιο. Φαίνεται Νέμο, ναι όντως. Και εγώ που την έβλεπα αυτή την ταινία μικρή, στεναχωριόμουν. Λεωνίδα, σε παρακαλώ, πάρε λίγο το μέρος μου. Πώς την πετσόκοψε? Τι εννοείς πως την πετσόκοψε? Τι με πετσόκοψε? Με το μυαλό της, τη σπιτάδα της. Τι είναι κουκλά μου? Με κοροϊδεύει. Εγώ, ποτέ. Τι πόσο? Όταν έχεις και βιντεοσκοπημένο τη ηθοποιώ. Ναι, όντως, η αλήθεια είναι. Το σκαμπό του. Demonetized! Ο Αλέξανδρος. Demonetized, όχι demonetized, demonetized. Έτσι κι άλλους, δεν νομίζω να έχουμε και κανένα. Φυσικά ακόμη δεν έχουμε monetization, τι είναι? Έχουμε μόνο 200 άτομα. Άμα είχαμε monetization εμείς, πώς θα έπρεπε? Όλοι θα έπρεπε να είχαν, μέχρι την Κουτσή Μαρία. Αυτή τη στιγμή η Κουτσή Μαρία παίζει να έχει περισσότερους subscribers από εμάς. Και τι δείχνει το από το καλό? Να παίζει τένις. Τι, επειδή είναι κουτσί δεν μπορεί να παίξει τένις? Δεν το κατάλαβα. Δεν θα έβλεπα. Ποιος θα φτιάξει? Πρέπει να φτιάξουμε το Layer Σοφία, είναι αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι έβαλε εκεί πέρα 2 ώρες να παίξει. Και μετά άρχισε να παίζει. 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 Και μετά άρχισε να παί
σημειώσει τα καλύτερα κομμάτια, οπότε μάλλον θα κάνω ένα βιντεάκι με αυτό το πράγμα. Τεμπέλη! Λέζι! Με κάνει και νιώθω άσχημα. Μη στεναχωρείς τότε, περιμένω να το δω εγώ αυτό. Πρέπει, λέει νο. Πρέπει. Αυτό είναι. Ο Λεωνίδας ήρθε τώρα για να βάζει και τα κεφαλαία. Συνέχεια γράφει μόνο πώς το πετσόκοψε έτσι. Και πώς την πετσόκοψε έτσι. Τίποτα άλλο δεν γράφει. Ήρθε για το δράμα ο Λεωνίδας. Ήρθε να δημιουργήσει δράμα και μόλις το καταφέρει θα κάνει drop the mic και φύγει. Εδώ τη δουλειά μου την έκανα. Γιατί κατεβήκαμε εδώ κάτω. Γιατί λογικά θα βρούμε το σπία. Τι είναι αυτό? The Bible must mean the life which finally took the life of Christ. The Gospel of St. John is the most detailed on the subject of the crucifixion. When they came to Jesus and saw that he was dead already, they broke not his legs, but one of the soldiers with a shimmering lance pierced his side, and forthwith there came out blood and water. And he that saw it bore witness, and his record is true, and he knoweth that he saith true, that ye might believe. A shimmering lance? What is this telling me? The medieval Hermetic traditions evoke the idea of using noble materials for relics, which the monasteries often made themselves in order to attract pilgrims. Of course, they had to inspire greatness. So here, we might think of gold, whereas a centurion could not have hoped for anything better than copper at the time. The true lance would not have been a luxurious weapon. The name of the Roman soldier who killed Christ never appears in the biblical canon. Yet, it is said that he was a centurion and was called Longinus. Θα πάμε να βρούμε του Longinus στο... Τι παθαίνει εδώ, κύριε? Κοίτα φάτσα, ρε. Ναι, αυτό. Δεν την είχα δει την πρώτη φορά. Αυτό και καλά είναι η γλώσσα. Δεν ξέρω, σαν μπαλάκι. Είναι σαν να του βάλει να καταπιεί μια μπάλα τένις. Τέλος πάντων, ναι. Κάνω συν 18 Φιλομιλά, μπορείς να δεις διάκι στο κινητό σου τι θα πει το μπορσία, τι είναι, ποιο είναι το σχήμα. Ναι, μωρέ. This sarcophagus is engraved with the name of Clemens III. Good God! The one whose cross allowed me to enter. For sale. Είναι αυτό. Ωραία. Είναι σαν μαχαιράκι σπίρα, εντάξει. Απλά. Άρα δεν είναι έτσι. Άρα αυτό δεν είναι σίγουρο. Μοιάζει. Να το δούμε. Πρέπει να το είχαμε δει και την προηγούμενη I can φορά. see that this spear has a so-called leaf shape. It is copper rimmed. I can see the tip is engraved with the symbol of the Eye of Ra. Όχι, καμία σχέση. Το μόνο που είναι σωστό είναι ότι είναι κόπερ. Ναι, αυτό. Καμία άλλη σχέση. Πρέπει να δούμε και τα υπόλοιπα σπία. This one has no name. I wonder who it was for. Φυλάξει στη γωνία του έφυγε. Αντέρ! This is so hard. Η Νόπλα γελάει και δεν σχολίασε καν τις σκέψεις μου στην 18. Θέλω κάποια στιγμή να βάλω την Φιλομέλα να παίξει λίγο Doom, να γελάσω. Να της έρχονται όλοι οι δαίμονες, έρχονται εδώ τον άλλο. Είχα παίξει μόνο μία φορά και φώναζα. Όχι, Killing Floor έχεις παίξει. Και σε αυτό τι έρχονται και σκοτώνω. I can see that this lance has a so-called leaf shape. It is made entirely of iron. I can see that the tip is engraved with the symbol of the sun. Δεν είναι ούτε αυτό. Όχι. Αλλ. Θέλω να βρίσω. Τι θα γίνει. Αυτό εμένα το μέρος με αγχώνει. Δεν μου αρέσει. Γιατί είναι ωραίο. Είναι κόζι. Κόζι. Και να πέσει κάτω. Και δεν έχει κάγκελα.
Αυθαίρετες οι διαφορετικές. Χρυσό και μητερό και σκατουλί. Είναι lip shape και χρυσό, δεν υπάρχει περίπτωση. Πού είναι αυτό που θέλουμε! Αυτό έχει χρυσό που θέλουμε. This lance has got a blade in the shape of a spear. Ναι. Its blade is an iron or steel, I think. Ναι. I can make out a rising sun engraved on the tip. Rising Sun. Πότε θα παίξουμε? Πολύ ωραίο το Rising Sun. Μετά το κορονοϊό μάλλον θα έχουμε παρέα. Γιατί το Rising Sun θέλει και λίγο παρέα. Flavius Aetius. Πες τα Λεωνίδα, πες τα. Με κορυδεύει τώρα Λεωνίδα. Αλλά εγώ φοβάμαι. I remember. He was the Roman general who defeated Attila and his hordes in the terrible battle of the Catalonian plains. Flavius Aetius, the one they call the last of the Romans, he was assassinated by his own emperor, who was jealous of all his victories. But how did he end up here? Μεγάλες φιγούρες. Μαθαίνω και... Μεγάλες φιγούρες εννοώ. Ναι κι εγώ. Αφιγούρες! Και το ξέρεις ότι μπορεί απλώς εμείς να μην το βλέπουμε καλά, γιατί η οθόνη μου αυτή είναι πολύ κακή. Ναι παιδιά, δεν φταίω εγώ. Ξέρω να διαβάζω. Ναι, ας πούμε ότι ξέρει να διαβάζει. Σμάς! Μην με χτυπάς, σε παρακαλώ. Άμα σου δώσει κανονικό σμάς, έχεις φύγει. Τσαμπζέμα. Ξέρεις ότι οι άνθρωποι που δεν έχουν δει το άνιμε που έχει δει εσύ, όταν ακούνε σμάς, σκέφτονται το smash or pass. Και σμάς σε κάνω εγώ. Οκ. Πας σε κάνω. Θα εξελιχθεί σε τέτοιο το stream. Σε τι, για πες. Δεν κάνει. Δεν με έχει μεγαλώσει έτσι. Η κυρία Μαρία. Και ο πατέρας μου. Λες να βλέπω το live. Δεν ξέρω, μπορεί και όχι. I can see that this lance has the shape of a boar spear. The blade is partially coated in copper, and I can just make out the symbol of the Eye of Ra engraved on the Μόνο tip. αυτό μας χαλάει. Το μάτι του Ρα μας χαλάει. Πάρτο! Δεν είναι αυτό. Και μπορεί να το πετάξουμε αν δεν είναι. Ψάρι πρέπει να έχει. Δεν ξέρουμε αν μπορούμε να το πετάξουμε. Αυτό πρέπει να είναι. Έχει ψάρι! Ναι, I can see this lance has a spear shape, Spear it's shape copper είναι, δεν rimmed, είναι and it has been board shape. engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. Κοίτα, αυτό είπε ότι είναι... Ενώ μοιάζει πάρα πολύ, δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά. Κοίτα τι γράφει αυτό. I can see that this lance has the shape of a boar spear. The blade is partially coated in copper. Ναι, αλλά έχει το ματάκι. And Ναι, I το can άλλο just έγραψε make και out το the spear. symbol of the Eye of Ra engraved on the tip. Μήπως υπάρχει κι άλλο. Αυτό, να δούμε αν υπάρχει πουθενά κι άλλο. Αυτό δεν είναι σίγουρο. Μπορεί να υπάρχει άλλο ένα. Επίτηδες τα γράφει όλα αυτά για να μην μπορώ να διαβάσω το ψι και το φι. Ποιο ήταν το Ροδάνθι, αυτό με το ψάρι που είδαμε. Και είπανε δεν είναι. Αυτό με το ψάρι, έγραφε ότι είναι σκέτο σπία. Ναι, εμείς θέλαμε να είναι borscht. What about this lance? It's got a spear shape. The blade is partly made of copper. A barely visible crucifix is engraved on the blade. Εντάξει, άμα δω ότι δεν υπάρχει άλλο, θα πάρουμε αυτό με το ψάρι. Θα πάρουμε αυτό με το ψάρι. Έλεγε για... Ναι, έλεγε. Ναι, έλεγε για κόπερ, αλλά δεν ταιριάζε όλη του ή τέτοιο. Κοίτα, κανονικά πρέπει να είναι boar spear, κόπερ με ψάρι. Αυτό είναι η κόπερ, έχει ψάρι, αλλά δεν μας είπε ότι είναι boar spear. Δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά του boar spear με το spear του σκέτο, έτσι παιδιά. Μας το έδειξα, ήταν και το κοντό. Ναι, μου το έδειξε, σε μένα ίδια μου φαίνεται. Απλώς αυτό λέει ότι δεν είναι, ότι είναι απλό spear και δεν είναι boar spear. Για αντεκατούρα. Μην το πας εκεί. Μπορεί να είναι αυτό. We can see that this lance has a particular spear shape. It is coated in gold. You can distinguish the symbol of the fish engraved on the tip, barely noticeable. Πάμε και παίρνουμε και φεύγουμε. Άντε πια μας δεν βλέπω άλλο. Δεν βλέπω άλλο. Δεν έχει άλλο. Αυτό, δεν βλέπω άλλο. Θέλω.
Αυτό ήταν. Όχι, δεν ήταν από εδώ ήταν. Δεν ξέρω γιατί με έχει πιάσει τέτοια δίψα. Τι πράγμα είναι αυτό. Αυτό θυμόμαστε τι είναι. Δεν το λες κανένα. Μισό. Δεν μ' άκουσε. Τι. Λέω δεν ξέρω γιατί με έχει πιάσει τέτοια δίψα. Και εγώ διψα. Πας να βάλεις νερό. Άντε πάω. Θα μου δώσει ένα φλάκι για να πάω. Κουκλάρα μου εσύ. Αυτό το παίρνω. I must be sure of my choice. I cannot get it wrong. Am I absolutely sure this is the one to take? Είμαστε σίγουροι. Περιμένουμε τη Φιλομήλα. Το παίρνουμε. Δεν το παίρνουμε. Το παίρνουμε. Δεν το παίρνουμε. Παίρνουμε. Όχι. Είμαστε σίγουροι ή όχι. Όπου άμα διαβάσεις Φρυδερίκη με ψου ψριδερίκη, όντως θα σπάσει η γλώσσα σου. Για πείτε, αυτό είναι ή όχι. Περίμενα αυτή η Φιλομήλα. Κοίτα, μοιάζει με αυτό. Θεωρητικά πρέπει να έχω το ίδιο σχήμα. Γιατί αυτό είναι board spear. Board spear, πώς το είπε. I can see that this lance has the shape of a Αυτό, boar spear. boar spear. The blade is partially coated in copper, Μ' αρέσει and που φτιάχνω I και can το just make μοντελό out μου the στην symbol of the κάμερα. Eye of Ra engraved on the tip. Φιλομήλιτσα. Λες και δεν υπάρχει κάμερα, λες και είμαστε... Ωραία, Φιλομήλα, αυτό θα πάρουμε. Ωραία, άντε. Είμαστε σίγουροι. Εγώ δεν είμαι πολύ σίγουρος. Μας έπαιρξες τώρα. I must be sure of my choice. I cannot get it wrong. Am I absolutely sure this is the one to take? Το παίρνουμε ή όχι, παιδιά. Πάρ' το μωρέ. Πες μας, Παυλίνα. Για εμένα που σηκώσει το Λεωνίδα. παντελόνι, λέει η Παυλίνα. Άλεξ. Είναι ο Ροδάθη. Πείτε μου τι να κάνω. Move away. Ή να το πάρω. Πάρ' το ρε, όχι το αφήνω Να εδώ κάτω. φύγω. Ή να το πάρω. Ρε, έκανα εξάμην πριν, φίλε. Περίμενε. Θέλει ο Λεωνίδας και καλά εξάμην. Επειδή δεν πρόσεχε και έγραφε για τη Φρυδερίκη πως θα προφερόταν με ψή. I can see this lance has a spear shape, it is copper rimmed, and it has been engraved with the symbol of the Christian fish on the tip. Ωραία. I must be Όλοι sure of my γράφετε choice. text. Και εγώ take. I Σας cannot εμπιστεύω. get it Εμένα δεν μου wrong. δίνει Am I σημασία. Σε absolutely εμπιστεύω με sure φίλο, μιλά this is the ξένα. one to take? Ακριβώς, τι χειρότερο να πάθει. Να κοπεί. Θα του κοπεί και το πόδι. Όχι, μπορεί να κοπεί μέχρι τον νόμο. Ποιος θα το κάνει ρε αυτό. Ευνουχισμός. Ακόμη χειρότερο. Ναι, το χρησιμοποιεί και πάρα πολύ. Με την Έμιλη το χρησιμοποίησε πάντα. Μία φορά, εντάξει, χαίρομαι Να σου πω πολύ. κάτι. Εγώ το παίρνω, το χρησιμοποίησε. Θα του λείψει σίγουρα. Λοιπόν, Πού πάμε να το καρφώσουμε. τι είναι το Word, γιατί τα αγγλικά μου είναι προσωπίδια. Θέλω να είμαι αποξαρτημένη από το κινητό μου και εσύ με βάζει να το πιάνω. Ρε πίπι. Άκουσες τι είπα. Άκουσες! Γιατί σταμάτησε να κουνιέται. Δεν μου δίνει σημασία πια. Α, ξεκίνησε πάνω. Εντάξει, ανακτήσαμε τον έλεγχο, παιδιά. Από βάθρα! Ωραία, πάμε στην αποβάθρα λοιπόν. Από βάθρα! Από βόθρο. Από βάθρα! Από βόθρο είπα. Και τώρα θα το κάνουμε speedrun. Θα μας κυνηγά ο κύριος Μόρτιμερ. Αχ, δεν έχει τίποτα! Ούτε χτυπάμε, ούτε τρέχουμε, ούτε κλωτσάμε. Τι να γίνουμε. Τι να γίνουμε. I have not found all the clues. Oh, I did not find all lamps. Όχι. Δεν βρήκαμε όλα τα clues και το Και δεν βρήκαμε και όλα τα κρούς. Άρα μπορεί κάλλιστα να πήραμε λάθος πλέον. Όλα πέντε πήραμε λάθος πλέον.
Μπορεί και να μην πήραμε βέβαια και να λέω βλακίες. Πάμε στη θάλασσα να πνιγούμε. Παυλίνα, μη τα λες αυτά. Αυτό φοβάμαι ότι μάλλον θα είναι leap of faith πια. Μου άνοιξε τρόπο. I'm already pressed for time as it is. Mother's waiting for me on επειδή δεν the πήραμε wharf. τίποτα. Τι αυτό λέει το πήρε, ρε. Δεν το καταλάβω αυτό. Είναι απλά το fail, δεν πήραμε όλα τα στοιχεία αυτό. Ναι, δεν πήραμε όλα τα στοιχεία, αυτό ήταν το fail. Το θέμα είναι ότι τώρα θα μάθουμε αν πήραμε το σωστό. Πού είναι η έξοδος, εδώ είναι η έξοδος. Δεν είναι εδώ η έξοδος. Α, να τι έξοδος. Πού είναι η έξοδος, Χάθηκα ρε, τι να κάνω, συγγνώμη. Δεν δικαιολογεί τον Dave να κάνει λάθη. Ο ένας καραβάνας. De Richet, sticking your nose everywhere again. Wow, what's the matter with him? Excuse me, monsieur. I don't follow you. I haven't come all this way just to fail so close to the goal. Why? What are you talking about? I am talking about what you are doing. This conference is going to boost my career. There is no question of me letting you ruin everything. I just surprised Piaget and Volner talking. You are about to rob Mortimer. Give me what you took from him immediately. Let's keep calm, please. I don't know what you're talking about. I'll have to cut this short, quick. Hit him! Look, I don't know what you're going on about, and I don't have time for this right now. Don't bank on getting rid of me so easily, De Richet. Where have you been? Περίμενε. Αυτός τι αδύναμη είχε ο κύριος Βοναπάρτη. Βοναπάρτη. Politics και conviction. Τι έγινε. Did Lord Mortimer tell you you could trust me? Yes, but... So, I'm working for him right now, and you're wasting my time with your questions. Look, if he hasn't taken you into his confidence, then you shouldn't know yet. I'll soon figure out what you are up to. And I am convinced that you have indeed robbed Mortimer. The game is up. Give me what you took from him. You know, this is becoming an obsession with you. Show me what you are carrying, or I will call the servants. Δώσ' του ένα άκυρο αντικείμενο. Εγώ λέω να του δώσουμε ένα rare manuscript για να έχει ένα ξέρετε. Εντάξει. Μόνο το χρειαστούμε. Δεν Πέτα Mortimer. Τι να του δώσω. Go back. Α, ξανά έκανε ο χρόνος, οπότε μπορούμε να κάτσουμε πολύ άνετα. Να κάτσουμε έτσι εδώ. Να κάνουμε πίσω. Ωπ, ξανά άρχισε ο χρόνος στην αρχή. Ανέστη με αγχώνεται. Μπορούμε να πατήσουμε αυτό. Άξιστε μπορούμε να κάνουμε. Αυτό. Να πάμε πίσω. Και να κάνουμε Remind αυτό. me, who did you hear making these alleged charges against me? His Eminence Piaget and Monsieur von Wollner were discussing them when I joined them. And remind me, during the conference, which side were His Eminence and Mr. von Wollner on? Sir Gregory, but what has that got to do with it? And did it not occur to you for a single instant that they might have been speaking about me in front of you on purpose to manipulate you? I trust them to detect novices who are likely to be taken in, yes. Those sons of whores. Ah! So that's how they see me. Be careful to make sure the conference keeps on going ahead smoothly, though. Please. It would grieve me to have to report you to Lord Mortimer. No, of course. I'll make sure those two bastards get what they've got coming. Right. We'll leave it there. I'm glad that things have been cleared up. So, are we finished here? Indeed we are. I shall leave you. That's right. Yeah, Go but play get somewhere it else. See you later, monsieur. Come on. I have to hurry up and join my mother at the wharf now. Άλεξ, γιατί It's rewind ξεχνάς. time, rewind bad memory. Δεν έχω ιδέα ούτε για αυτό το μήνυμα. Είναι πολύ κακό τελικά. Μου αξίζει δημόσιος εξευτελισμός και μετά απαγχωνισμός. Ρε, μην γράψεις στον Dave κακό. Πρόσχετη λέει ο Dave.
Γούρι μου. Μη σου χαλάσουμε το χαρακτήρα, τον τέλειο. Λοιπόν... Γιατί! 3 ετών! Ωραία. Βάζω υπεύθυνη την Παυλή να μου στέλνει όλα τα καινούργια meme. Και θα μου στείλει και τα παλιά των 3 ετών των προηγουμένων. Είσαι υπεύθυνη για να με ενημερώνεις. Ο πιάτζι λες ακόμη δεν το κάνει τώρα, σταυρωμένο. Όχι, γύρα! Τι έγινε? Νομίζω ότι είναι εκεί στη γωνία. Γύρα! Α, όχι, άγαλμα είναι. Συγγνώμη, να βλέπω κάμερα. Παιδιά, φοβάμαι να κοιμηθώ μαζί στο βράδυ. Όχι, νόμιζα. Ναι, θα είσαι η meme manager. Και θα το γράψεις και στο βιογραφικό σου. Θα γράψεις meme manager στην εταιρεία Karavans. Μη σκούπισες εκεί τη γωνία. Δεν θα μας ακούσουν να βγουν από την πόρτα. Ξύλο! Ah, Louis. Perfect timing. As luck would have it. Come, my boy. I would like to have a word with you. Πώς θα τον νικήσουμε αυτό? Με κουλό χέρι. Ποιο κουλό χέρι, πρέπει να μιλήσουμε μαζί του. Που δεν έχει πουθενά immunity. Και τώρα πηγαίνω Come όπως ο closer, Ρομπέν έρχεται please. το κάνει μαλακία. It's time we had a little chat. I wanted you. Oh no, your hand. Damn it, no. So that's it. She's prepared to use you. What do you mean? It wasn't enough for her to lose her hand. She had to make you lose yours too. I cannot permit this to continue. Louis, it's time you found out the truth. I've been observing you since you arrived. I see you running all over the grounds in the search of Sarah. I would like to prevent her from leading you even further down the wrong road. Τι έκαθες ρε νούμερο. That's it. You see, Sarah and I have known each other for a very long time, Louis. I am aware of her theory. About me, about Gregory, about the demons. Say nothing και πάλι. She's right. Look at me. I have inhabited this body since 1191. Όπα! For the last 602 years, I have been this dear William Mortimer. Θα μου απαντήσεις όλα αυτά για τους demons. Δεν νομίζω. Why tell me this? Αυτό. Γιατί μου τα άψε όλα αυτά. But why me? Why do I tell you about the greatest secret ever revealed to man? That's right. I'm coming to that. Don't worry. Τι θα πάθει η μάνα μου. What has my mother got to do with all this? She embarked on a crusade many years ago to kill all the demons. That must have upset you. I imagine you retaliated. No, I'm afraid she never forgave me. Forgave what? We met when she was still just a young woman. I appeared to her in a different form because I didn't want to reveal the identity of Lord Mortimer at that time. She was looking for someone interested in the occult to decipher an ancient book. We spent many years together until I revealed my true nature to her. Αν είναι half demon. The old book was Al-Azif, wasn't it? Did she speak about it? Not so long ago, yes. Indeed, it was already Al-Azif. She wanted to unlock the secrets. Έλα, δώσ' το! Σε παρακαλώ να είναι... Δώσ' το! How would you qualify your species, scientifically? Good question. What is your area of expertise? Biology θα πούμε έτσι, μην δεν είναι. I would say biology. So, I would class demons along with parasites. The comparison's not very flattering. You live inside a host and you feed on that host. Do you not? A large number of parasites are essential to the survival of their bearer, you know. We do indeed choose a host. We enter inside them, and we evolve with them. But if you prefer a more philosophical approach, or a more poetical one, consider us as an idea. We are an idea that penetrates the human spirit.
But in fact, in no way are we a danger for our hosts. Quite the contrary, we strengthen them. Για τους ανθρώπους. What are the demons' projects for humanity? Our aim has long since been to protect humanity from itself. On the other hand, although we give them the impulse to succeed, we don't all agree as to the path they take to achieve it. You've been Mortimer for 600 years? How long have the demons been among mankind? Oh, I don't think I'd be lying if I said that we have always been here. Με κάνουν historical event. Ναι. Ναι, αυτό λέει η Παυλή. Ναι, αυτό λέμε κι εμείς, ότι και ο Λούι το κάνει αυτό, οπότε να άνετα μπορεί να είναι παιδί του Lord Mortimer και να είναι κι αυτός ένας Demon στη γη. Half Demon, αφού έχει Human Mana. Δεν έχει σημασία, θεωρητικά ο Demon δεν θα έμπαινε σε όλο το σώμα, δεν ξέρω αν βγάζει. If I follow you, you must have witnessed some of the greatest moments in history. You could certainly say that, yes. The Greeks. Did you know ancient Greece? In many ways, yes. One day Pericles, the next Parmenides. Just the memory of the time I spent working on acoustics with Pythagoras, well, it moves me quite deeply, to tell the truth. Pericles. He's the one who brought Athens to its golden age, isn't he? Ναι, φοβερή. In a way, yes. He established democracy and then died during an epidemic. It wasn't so long after his two sons passed away. Isn't that right? Excuse me, Louis, I would rather not relive any more of that. Όχι, να τον σκοτώσει γράφει, όχι να σκοτωθεί. Λες να θέλει να σκοτώσει. Και τον Λούι. Και τον Λούι. Δεν νομίζω. Αίγυπτο, πάμε τη σειρά του. Όχι, η σειρά είναι Αίγυπτος, Ελλάδα, Ρώμη. Εντάξει, τώρα χέσε μας. Χριστός. Did you know ancient Egypt? Oh, yes, yes. We were gods on earth in those days. What did men call you then? Amenhotep IV. The 10th pharaoh of the 18th dynasty? Ooh, I see you're a connoisseur, Louis. Impressive. Did you experience ancient Rome? Oh, yes. Luxury and decadence, Louis. My family did indeed reign supreme, but from this period I retain only the works of my friend, Marcus Vitruvius Pollio. You seem to be fascinated by Christ. You aren't him, are you? Oh, no, not at all. He was my father, though, strange as it seems. I beg your pardon? Am I dreaming? Please tell me I'm dreaming. We should have the chance to talk about all that again later, but yes, he was my father. All the mythology surrounding Jesus of Nazareth really stems from my father's prideful need to show himself among men. Μα ποιον έκανε ο Χριστός, παιδί, τι λέει? Όχι, ήτανε, λέει ότι ο Χριστός... Ήταν ο πατέρας. Εντάξει, παιδιά, εντάξει. Ναι, λέει ότι ο Χριστός ήταν ένας δαίμονας με λίγα λόγια, ο οποίος έκανε παιδί και εν τέλει μπήκε σε έναν άλλον άνθρωπο και άρχισε να κάνει θαύματα και πιστεύει ότι είναι θεότητα, ενώ ήταν ένας δαίμονας. Ναι. I've noticed that you have a passion for the Crusades. Among other things, yes. Mainly the third. It was during the siege of St. Joan of Arc that I took possession of Lord Mortimer. You've never changed skins or bodies since? I have used other envelopes, but only to carry out very short tasks. Apart from that, indeed, I have been able to retain the identity of William Alexander Mortimer throughout the centuries. Γιατί ο πατέρας του δεν γίνεται να γεννήθηκε στη γέννηση του Ιησού και εν τέλει να υπήρχε αυτός από πιο πριν. Ναι, προφανώς άλλα δεχόους. Ναι. Ναι, αυτό. And you truly have the power to manipulate the thoughts of men. That's right. Every demon has the capacity to infiltrate the minds of men and to read and steer their thoughts. Δεν έλεγχε thoughts. το σώμα του γιού του, έλεγχε το σώμα ενός παιδιού
που λεγόταν Ιησούς. Αυτό. Τι δυνάμεις είναι αυτές και μετά το One Ten. Can you tell me more about your capacities, your supernatural powers? Supernatural? From my point of view, they are perfectly natural. Well, Louis, just because the monkey does not fly doesn't mean that we should consider the bird a supernatural creature. We are all part of a grand design. We are simply made like this. By developing our art, we are able to read thoughts as well as write in the minds of men. It is possible for us to make them bow to our desire, but it doesn't work without leaving some scars. Κόλλησε λίγο. Τι. Μια φάση. And what do you Πολλά do σημεία with this πολλά. power? We help them, of course. Conviction, νομίζω το conviction έχει... Δεν έχει. immunity. Τι. Δεν έχουμε κάνει discover. Ναι, να δούμε όμως αν έχουμε κάνει discover τη δυνάμεις του. Ναι. Που είναι ο Mortimer, William, εδώ. Μπράβο. Ή στο conviction έχει immunity. Και σωστά Οπότε είναι. τζάμπα θα το κάνουμε. Μην το κάνουμε. And how is it you help men exactly? Let's just say that without us, man would probably never have left his cave. Fire, the wheel, tools, writing. We are the spark that inspires man to search, to grow, to evolve. Okay. Lucifer, the fallen archangel, left heaven accompanied by 133,306,668 Ξέρετε τον ακριβώς angels. αριθμό. Ναι, αυτό θέλω να πω. Και αν έπεσε ένας Is it παραπάνω. true that there are that many of you? No, I assure you, Louis. Forget your Bible class. It's ridiculous. We are not angels. We don't have wings. There is certainly nowhere near 1,000,000 of us. And for that matter, no sacred human text represents us correctly. There are several families, and the family to which I belong has 8 siblings, including Gregory and myself. Sir Gregory is your brother? Yes, what can I say? You can't choose your family, but it is very difficult to know exactly how many of us there are because a large number of our kind remain hidden or never reveal themselves even to us. Δεν είναι πια όλος, αφού μας είπε ότι όλα αυτά. Δεν έδωσε Πανελλήνιες. Ποιος? Γι' αυτό τα ξέρω όλα αυτά. Περίμενα, χάθηκα. Για το νούμερο που είπε ο Λούι, που το ξέρω ακριβώς. Α, οκ. Τις δεν τα βάλει. Τις δεν τα βάλει. Απάς, είναι πια. Continue. Louis, it's time you opened your eyes. Come, you'll soon see. After you. Και ξέρεις και φεύγει. Ναι. Αυτή η Ελίζαμπεθ είναι που πέθανε. Ναι. If you could manipulate us mentally, what's the point of all the theatrics of the conference? You must suspect that we asked ourselves that very same question. For many centuries, we didn't organize any conferences, and most of the time, it ended in civil war between demons. Many of us were killed during this period. The idea of organizing conferences was the answer to everything. The interest being to erect some rules among ourselves. Our family first divided up all the principal countries of the world. Now, whenever one of us wanted to propose a major change between these countries, they summon the demon in question and initiate a conference. The demon that initiates the proposition doesn't have to give notification of the subject of the conference beforehand. Consequently, we participate along with our best assets. Once the humans are brought together, the conference begins, but we are forbidden to use our talents to influence the participants. The first meeting is held in order to expose the subject to all the participants, followed by several days of reflection, during which we are allowed to be persuasive but not to impose our will. A second meeting closes the conference with a final vote. So, for you it's a game, isn't it? I understand your remark, but
after living several centuries, you stand back and enjoy what reflection and pleasure you can. Δεν δοκίμασα τα πολιτικά, τα πολιτικά. But how do you agree on global policy? Locally, we often have competing interests, and sometimes we start wars between men which are linked to our disagreements. Most of the time, our father steps in and gives directives, which my family follow to the letter. Indeed, in my opinion, it is high time we moved on. What do you mean? I mean, Ο Γκρέγκορι είναι... Πού είναι ο Γκρέγκορι? Να το. Α, αυτός εδώ είναι ο Γκρέγκορι. Με την περίεργη τη φάτσα. Και μετά λέτε ότι ο Ανέσης δεν έχει αδυναμίες. Απευθείας να δείξει την Είναι όντως δίμον. Ποιος είναι ο a Γκρέγκορι? new era must begin. The old monarchic regimes are outdated, and it's time to evolve. So, von Borchert, he was looking for the Al-Azif for you. Exactly. Al-Azif has always belonged to my family, Louis, and with good reason. My father wrote much of it. Can you tell me what you've done with... What, you mean the Al-Azif? No, I already know that. Sarah came here with it and got rid of it. I was thinking of von Borchert. He isn't essential, but he is a trusted person. He's a prisoner at our headquarters in Paris. All right. Did what happened to Elizabeth Adams have anything to do with you? Unfortunately, the poor girl became an issue between us, in spite of herself. A family of demons is still a family, and as in all families, there are disputes. Elizabeth's family, the Adams, has always been under the patriarchal control of my father. As he and myself are not really on very good terms, sending poor Elizabeth here was terribly rude of him, really. You did accept, though. No, I would say rather I was presented with a fait accompli by Gregory and went along with the intention of helping her. But this is my castle, and everyone is the master of their own home. Θα βγει το χέρι που περπατάει. Στη λογική Δεν έχω. μου κρίζει ο σκύλος. Πάει το τάκο. Μόνος. Πού είναι ο τέτοιος. Δεν το χάνος είναι αυτό εδώ. Science και Conviction. Άρα μπορεί στη λογική. It was you who killed her. The child was already condemned, Louis. My father would never have let her be. I had to pass inside her mind and, yes, make her take her own life. Trapped between the unyielding control of my father and your mother's terrible treatments, I wouldn't wish a life like that on anyone. Would you? So neither my mother nor Peru were ever guilty. You just gave me the runaround with that whole investigation. Now, don't take it the wrong way. I was obliged to keep up appearances so that Gregory wouldn't suspect me. And it enabled me to size you up, Louis. Ο σκύλος με τρόμαξε. Βλάκα. Τον Mortimer περίμενες. Δεν ξέρω ρε, τι τρόμαξε. Δεν είδα τίποτα από ό,τι έγινε με την Ελίζαμπεθ. Ξαναπάτα. Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτός σκότωσε την Ελίζαμπεθ. I hope I've answered all your questions, Louis. Come, I've something to show you. There is one question that remains to be answered. Why me? Why tell me all of this? Έλα, πες το. Haven't you guessed yet? Κανένα από αυτά δεν είναι. Είσαι ο γιος του, εντάξει. Πάτα εδώ είμαστε. I've got an idea, but it might seem stupid. Trust me. Am I one? I mean, am I a demon? Would you like that? Yes! Προφανώς και θα θέλω. Ναι. I must admit that the idea is appealing. Look, we are of the gods, Louis. Always have been. You, as much as me, you are one of us, Louis. You too are a demon. Are you serious? You know it. Deep down inside, you know I am telling you the truth. Where do you think that natural, charismatic presence comes from? Your talent must already have manifested itself somehow. Have you ever had any visions? No. Stop it. It's absurd. Have you never found yourself suddenly inside someone else's body without knowing why? No. Whilst asleep, maybe? That's how it often happens the first time.
Your spirit wanders My unconsciously. mother can't have lied to me about that. It's true. Your real mother would never have lied to you. What do you mean? Louis. I would rather you found this out from her own lips, but it's important that you know. Sarah is not your mother. What? I'm sorry you had to find out this way, Louis. But you must know the truth before you commit an irreparable act. No, it's not possible. You are my son. You are my son. Έτσι. Τι κάνει ο γορίλας? Well. So now you're his bastard. You really took me for a fool. Don't make a move, you clowns! Everybody keep calm. Don't say a word or I'll shoot your kid! Not so clever now, are we? At last I found a way to put the pressure on you, Mortimer. Look, just Μ' calm άρεσε down, το monsieur. μαύρο, Παυλίνα, ναι. You stopped me from ending it all. Because of you, I've had to pay for it. You don't know what it's like. He's in your head. He's in your soul. I never want to feel that again. Jack, I did. Πρέπει να θυμηθούμε τι είχε ο Ζακ. Θυμάμαι ότι είχε αρκετές αδυναμίες. Στη λογική και Πού είναι στο ο Περού? conviction. Πού είναι έρθει ο Περού, ανάπτυξη. Και ψυχόλογο. Not betray you. You're just like him. Λες να πάμε εδώ. Ναι. Monsieur, you don't know the whole story. You ought to let me help you. One more move and I'll shoot you down, you bastard. Jack, you'll end up hurting yourself if you continue like this. There's no one to save here anyway. So, what are you gonna do now? You've just found out your true nature. What difference does it make? Το manipulation δεν ξέρω αν πιάσει αυτό. Το conviction ξέρουμε. Όχι, the questioning είναι αυτό. Ναι. Άρα στο diversion έχει immunity. Τέλεια! Τώρα είπαμε να το μάθουμε. Manipulation, παιδιά. Jack, I can assure you that what Lord Mortimer just told me makes no difference. That's what you think. But you're already in his hands. I'm And you don't even know it, Louis. No, Jack, it's the contrary. Everything that's been happening here has been carefully planned by the Golden Order for months, and everything is going exactly as planned. Lower your weapon. It's all right. It's over. You'll make it through, and you're going to get your life back. You're just like him. You are already. You can't see it, or you don't want to see it, but it's already too late. In fact, I haven't got any choice. You always have a choice. You know very well what will happen to you if you shoot me. Ναι, δεν θα ήθελα να της κάνεις το Mortimer. Η κόρη θα μείνει χωρίς πατέρα. Καλά. Και αυτό. Ποιο από τα δύο? Μπορεί να μην τον νοιάζει. Δεν προλαβαίνουν να πούν τα παιδιά, διάλεξε. Θα πατήσω αυτό. You're going to be held accountable, and you will lose everything, starting with your freedom and then your head. I told you, I don't care. Not about yourself, maybe, but what about your daughter? It wouldn't be the same for her, would it? Shut up! Shut up! She will be alone in a world that you know is hostile. What will become of her? That's true, but... Don't abandon her. Not a second time. It's your last chance, my friend. My friend. Έπεσε ο γορίλας και κλαίει. Come now, monsieur. You know what I told you. Evil and good depend on you, and not on your nature. Yes, it's true, and the same holds true for all of us. Monsieur Peru, I am willing to overlook this latest scene. You can thank my son for that. I think, however, that you ought to take your leave for your good and ours, as well as that of your daughter. Ακόμα. Τι έγινε, τι πάθαμε, πού πάμε? Φεύγει. Καημένος Περού. Όντως.
Άλλο μποτάκι θα παιδιά, δεν ξέρω ποιος έχει ο καημένος, ο Περού ή ο καημένος ο τύπος που καθάριζε και του έφαγε ξαφνικά ένα όπλο στο κεφάλι. Καθάριζε μια γωνία! Εντάξει, ας πω κάτι. Δεν είναι καλή τιμωρία για την παιδιά όταν σε You've βαράνε. experienced many significant events since your arrival. Yes. Έλα. You can say that again. For now, I think you ought to find Sarah, my son. You ought to talk things over with her. So she's been lying to me all along? Let her justify herself. What's done is done. Sarah must explain herself. You must clear the air. We'll have all the time we need to talk afterwards. But all in good time. Before you join her, I'd like to give you something. As a demon, I would like to introduce you to your first talent. What do you mean? Open your mind, my son. Relax. You hold immense power. It's already there inside you. Empty your mind of all thoughts. Just let me show you the way. I should relax. Open your mind. Matrix. Hear my voice. Κάτι τέτοιο. Feel the vibrations and listen to what has been happening to you deep inside, but which you have been concealing. Trust yourself. It's all already in there. I can hear something. Now breathe. It's a sound, very faint. That's right. Concentrate on it. My Τώρα που voice τελειώνει το is παιχνίδι, τώρα growing μας έδωσε την κυρία του fainter, δύναμη. but I am Μαλακία. Whispers, words, Και τα έχω μέσα στο κεφάλι μου και εγώ και mixed voices. Focus on one of them. Don't be afraid. I sense a stream. Some words are clear, but not all of them. Let them enter into your mind. I hear them. Now I can hear a clear voice. Well done, Louis. Congratulations. What was it? You are now able to read people's minds. What? You heard me. From now on, whenever a human speaks to you, you will be able to read their current thoughts. So, if you need to know something in particular from someone, all you have to do is make them think about it. Μην παραβιάζει προσωπική. Δεν μας νοιάζει, great. Great. Okay. But I'd be violating their minds, wouldn't I? No, nothing of the sort. You won't really be penetrating their psyches. Let's just say you'll be picking up residual signals emitted by their thoughts. It isn't intrusive at all. Rest assured, there are also a few rules you need to know that govern this talent when used between ourselves. You can read the thoughts of demons as well as of humans. But be careful. A demon more experienced than yourself will know that you are spying and will often react quite violently. It's considered bad form to play around the psyche of another demon. It's a question of courtesy. But let's be clear. What is most considered bad form is getting caught. So I would advise against trying to read the thoughts of Gregory, for example. Home? Yes, the old grump is touchy and rather a stickler about the conventions. On that note, go and see Sarah, Louis. Otherwise, she might leave without you. We'll continue this discussion later if you want. Just join me in my study when you've finished. Δεν μου έχει συμβεί ξανά ποτέ σε παιχνίδι στη τελευταία πίστα να μου δίνουν καινούργια δύναμη. Ποτέ ξανά. Έχουμε καινούργια δύναμη και δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε σχεδόν καθόλου. Έτσι, θα πούνε ότι... Και απλά για να τη δεις. Θα έχεις ένα επεισόδιο να τη χρησιμοποιήσεις. Εντάξει, και γαμίσου που ήθελες και παραπάνω. Αυτό μου είπε το παιχνίδι. Άρα μπορούμε τώρα με αυτό να το διαβάζουμε το μυαλό. Εντάξει, είναι ο μπαμπάς, δεν θα μας κάνει. You're right. I need to go now. See you later, father! Father! Father or Lord Mortimer. Α, καλά. Θα προσπαθήσουμε να διαβάσουμε και αυτός θα κάνει καμιά κακία και να μας αποδείξει ότι ξέρεις, μην το κάνει. See you later, father. One more thing.
If you want to know the truth about your birth, ask her about Paris, 1763, at 12 Rue des Martyrs. That's where she disemboweled your mother to steal you from me. Ωραία, για να τη βρίσκω. Τον απομάκρυνα από τον πατέρα του. It's not that I regret all these discussions, but I must hurry to the war. Άντε, τρέξει. Προφανώς δεν μετανιώνεις. Έμαθες ότι είσαι ντίμον. Τι καλύτερο. Δεν το σκυλί. Δεν το σκυλί. Καλά. Πάει και θυμάται. Είναι από κάπου εδώ. Α, όχι. Εκεί είναι από εδώ. Οκ. Και αν την χρησιμοποιήσουμε... Τι να την κάνουμε τη μάνα. Emily, what are you doing here? You wouldn't have seen... Mother? No! Ποιος το έκανε αυτό? No, what's happened? No, Mother! No! She's ruined my life, Louis. I am sorry. What were you thinking? Emma meant everything to me. Your mother destroyed everything by shooting her. She was me, and I was her. Έπρεπε να της μιλήσω. Βασικά δεν σκότωσε. Στο logic αυτή τέτοιο. Έχει μιούν. Ναι, έχει μιούν. Έπρεπε να της μιλήσω. Ναι, και όχι το μυαλό του για πρώτη φορά. Να ρωτήσουμε, είπα. Κάνε να σκεφτεί. Τι σκέφτεσαι τώρα? Ρώτα τι κάτι πρώτα. I needed to talk to her. She was going to tell me everything. I am sorry. I did what Emma would have done. Τώρα. Δική μου. Τώρα μπορούμε βέβαια να τις κάνουμε και αυτό. Γιατί ναι, δεν θα κάνει στο logic έχει δύναμη, αλλά εμείς μπορούμε να θα σκεφτεί πράγματα. Ναι, αυτό. You're the one who killed Emma, not my mother. And it wouldn't have happened if Sarah hadn't struck out at Emma first. Dear God, I beg you, make him kill me. I've had enough of it all. I no longer have the strength in me. Φύγε, δεν θα τη σκοτώσουμε. Δεν με νοιάζει. Get out of here. Δεν θα γίνω δολφός. Why have you always lied to me? Why didn't you ever tell me I was his son? Ξενέρωσε το. Συγγνώμη, το fail τι? Μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Περίμενε, τι arrive. Μπορεί να τα περνούσαμε γρήγορα, ναι. Τι να πει... Τις ερωτήσεις. Τι? Τις ερωτήσεις. Ναι, μπορεί να μην κάνουμε ερωτήσεις, να πρέπει στην αγορά, ήταν πιο γρήγορα. Δεν άρεσε. Δεν ήταν πολύ ωραίο που σκέψου ο Λούι εκείνη τη στιγμή δεν σκεφτόταν «Α, είναι μάνα μου, στεναχωρέθηκα που πέθανε». Σκέφτηκε «Έπρεπε να τη ρωτήσω κάτι». Ήταν το ένα πράγμα που σκεφτόταν. Και το άλλο δεν τη σκότωσε η μάνα μου την αδερφή σου. Και το άλλο δεν τη σκότωσε η μάνα μου την αδερφή σου. Δεν ήτανε «Γιατί σκότωσε τη μάνα μου». Περίμενε, σκοτώνα τη μάνα μου. Το πρώτο πράγμα που θα έκανα θα ήμουν θυμωμένος και θα έλεγα «Γιατί σκότωσε τη μάνα μου». Όχι να πω «Δεν πρόλαβα να της μιλήσω, κοίτα τι μου κάνεις τώρα». Ήθελα να της μιλήσω, γάμο το. Εσύ είσαι γιος της μάνας. Καλό βράδυ, Λεωνίδα. Καλό βράδυ. Ναι, κοίτα, όντως, αυτός δεν ήταν αληθινός της γιος από ό,τι μας είπε ο Μόρτιμερ. Αλλά στυλ, αυτή τον μεγάλωσε. Εντάξει, δεν. Εσύ θα έχεις γίνει Super Saiyan. Τι, τελειώσαμε το επεισόδιο, τώρα τι έγινε? Ποιος πείτε καλό βράδυ? Ο Λεωνίδα. Ναι, αλλά λέει όχι, δεν φεύγω εγώ. Α, ο Άλεξ. Ο Άλεξ, καληνύχτα.
Ω, καληνύχτα ρε Άλεξ, δεν είδα καν το μήνυμα. Νομίζω πρέπει να τελειώσουμε το επεισόδιο και να μας έμεινε ένα. Λογικά. Δεν τελείωσε καν το επεισόδιο, έτσι. Rational and open. I spent my whole life swimming in lies. Emily, what a waste. I feel like I know nothing. That I have to learn everything all over again. I'm a demon. I age more slowly. I can mentally manipulate people. I don't even know if it's a good thing or a curse. No, this is an advantage. I could get used to this pretty quickly, I think. Damn it, what a mess. Come on, man up, Louis. I'm still the same old me. Demon or not, I'm still in charge of my actions. And this father, I know nothing about. Yes, I've still got a lot to learn. It's enough to drive you crazy. Everything I believed in, nothing holds true anymore. Pull yourself together, man. I need to find some answers. There's no way of being alone for a minute. Ένα μποτάκι που καθαρίζει. Είναι demon και δεν μπορεί να βγάλει καινούργιο χέρι. Αυτό δεν είναι. Ναι, αυτό σκέφτομαι. Περίμενε. Είμαι demon, μπορώ να αργήσω. Ας ψάξω το δωμάτιο μπας και λίγο με υλικά. Inferno by Dante. Abandon hope, all ye who enter here. Lovely lectures Mortimer is giving to his guests. Very jolly. Χρειαζόμαστε κάτι για να γεμίζουμε και αυτό, ξέρω. Άι καλά. Άι. Dear Monsieur de Richet. Τώρα τα καινούργια γραμματάκια θα λέει My son. Τζέλι πήραμε. Είμαι ντύμο, μπορώ να αργήσω να δείξω την πόρτα, λέει. Ναι, πανώς. Sir Gregory? Τι Good day, Louis. I think it would be good to talk. How are you feeling? I don't know. I understand. I heard that William spoke to you at last about our nature and our family. It's a good thing, but you must be a bit shaken up. That's the least you can say. I bid you welcome among us, Louis. Knowing William, he probably didn't go into any detail about our family, so if you have any questions, don't hesitate to ask. How long has our family been in existence? We have been here since the very beginning. What do you mean, exactly? Are you trying to get information from me? No, not at all. I was just wondering why that particular question seemed to disturb you. Let us not insist then. You yourself weren't very convinced by the question, it seems. Μαλάκα δεν είναι χαζό. Σου λέει, ό,τι θέλεις, ρώτα με. Του κάνω ερώτηση, προσπαθείς να με ανακρίνεις και να μάθεις πληροφορίες από μένα. Γιατί οι άλλες ερωτήσεις θα Κάτσε, αυτό δεν είπες. How many of us are there in the family? We are 8 brothers and sisters. Το ξέρουμε. Ναι, και θα μας What do πει you mean by αν τους brothers and sisters if we can change bodies? You reason with logic. We have retained the human habit. When we first come into this world, we retain a certain attachment to our first envelope. If we are born as a man, we are brothers. If we are born as a woman, we are sisters. But I must admit, it has absolutely no real importance. They're just bodies. Λες να ήταν γυναίκα στην προηγούμενη του ζωή. Όταν γεννήθηκε να ήταν γυναίκα. Γι' αυτό βάφεται. Και γι' αυτό να βάφεται ακόμη. Μπορεί. Αλλά βάφεται κατά. Ποια γυναίκα βάζει κάτι άσπρο πάνω? Στα πολύ παλιά χρόνια όταν είχαν πρωτεφεύρει πούδες και τέτοια, καμία δεν βαφτόταν καλά. Α. Μάντεψε. Ποια γυναίκα βάζει κάτι άσπρο πάνω? Ο Λεωνίδας. Συγγνώμη. Demonetized. Well, tell me then, are there any other families like ours? There are officially 7, but we're the oldest and therefore the most powerful. Είμαστε και πιο δυνατοί, έτσι. Δεν του ξανακάνω την ίδια ερώτηση 15 φορές να δούμε τι θα κάνεις.
θα ήθελα να το κάνει στα ντύμον. Θα σου κόσει παφάπα. What's Lord Mortimer's problem? I think he allows himself to be devoured by a need for recognition. Has he always been like that? More or less, but thinking about it, I believe that the birth of our latest sibling greatly accentuated his discomfort. Do you think he's jealous? I didn't realize you were so good at behavioral analysis. Indeed, William certainly is prone to jealousy. Finding one's place, notably in the eyes of our father, is not easy, and we each do what we can to succeed. But I can't justify this perpetual rebellion against our rules. Is there a head of the family? You'll see. You'll meet them all, of course, when you are ready. They created us and set out the rules, especially our father. As for our mother, she retired from the political stage. We don't see her much anymore. I think that all these questions simply bore her. I see. There is still much to learn. Yes, it's true. You've got some catching up to do, my boy. One thing you must understand regarding any disagreements that might arise between William and myself is his position with regard to mankind. What do you mean? Well, for centuries we've been trying to help and therefore preserve humanity. Monarchies are simple and practical. They enable us to inspire humanity efficiently, and I can't understand why William wants to replace them with democracy. Ωραία, William θέλει δημοκρατία. Είναι σωστή η δημοκρατία. But if your intention is not to dominate the human race, why not let them be master of their own destinies? I perfectly understand this type of reaction from you, less from William. The main thing you're lacking is time. Man is transient, and one of his particularities is that he does not learn from the errors of his peers. He uses up an incredible amount of energy building and destroying whatever he himself has put into place. If we weren't here to help them, guide them, I sincerely believe that humanity would have become extinct by now. We are eternal, Louis. When we plan ahead, we do it for the long term. Μία φορά να τους πούνε humankind, όχι mankind. Συνέχεια. Yes, I understand, but that's more like tyranny, isn't it? Well, it's all a question of your point of view. From man's point of view, I can understand how he would have that impression if ever he found out. But don't forget your true nature. From the demon's point of view, in other words, ours, letting man do as he thinks fit would equate to letting him race to his own demise. But what about man's freedom to choose? That is man's worst enemy, Louis. Imagine a creature that dies without reaching the age of adulthood. It remains a child. We have to help him, otherwise he will put himself in danger. It has taken centuries for our family to establish relative peace between demons. Thanks to this policy, we have been able to decide everything by confining the other families to subordinate roles. And now William is obsessed with disrupting everything. Peace between demons? What do you mean? I'm not talking about conflicts within our family. If that was all there was, everything would be fine. But several other families, younger but nonetheless powerful, are trying to upset the balance. At present, we dominate most of the major countries around the globe. But some families are pushing, via less influential countries, to gain ground. Do you understand? As best I can, yes. When the time comes, you must take up a position on the political chessboard. I only hope your father doesn't take you down with him. Follow you. Are you suggesting he might be in danger? Well, Louis, our father's patience is not limitless. If William ever does go too far, then yes, he will be in danger. I want you to make an informed choice. Now go and see your father, see what he has to say, and then think it over very carefully. That's exactly what I intended to do. Thank you, Uncle. Don't mention it. If I've been able to help you in any way, go now.
Θέλω να πάω να κοιμηθώ, είμαι κουρασμένος από το καιρό, δεν έχω κοιμηθεί 3 μέρες. Είναι και φλόρος ντύμωνα. Ναι. Ακόμη δεν έχει χιλάρει το χέρι του. Και δεν ξέρω να δέρνει. Είναι μια δουλειά. Τον έχεις τίποτα που ρε. Κάνε κλαίει κάπου. Τώρα το περάσω. Δεν ήταν αυτός που φαγητούσε τέτοιο. Αυτό συνεχίζει και σκουπίζει ακόμα. Η Έμιλι μπορεί να ήταν εδώ. Και πήρες που κλαίει. Ναι. Το έκανε. Όντως ισχύει. Emily, can I come in? No, it's not a good time. Not right now. Leave me alone. I can tell from your voice that there's something wrong. Let me in. We have to talk, Emily. I said no, goddamn you. Είναι demon. Εντάξει, και αυτό είναι το Κάνω σπίτι. το γουστάρω. Θα τους βγάλει όλοι. Όχι άλλο σεξ. Όχι! You've been drinking. But why aren't I surprised? Do you think you'll find the solution in alcohol? Get out of here, Louis. I told you not to come in. It's difficult. First your sister, now my mother? How far will your anger go? Do you really think I'm not suffering? You know nothing. You understand nothing. On the contrary, everything that goes on in here is much bigger than you and me. You made your choices and now you're going to have to take responsibility for them. Look, I must tell you something important. Emily, listen to me. I'm fed up with talking. It's about what's happening here. It's about Mortimer and home. I know they are demons. That's not all. Go on. I'm one of them, Emily. I'm a demon too. I know. But how? Sir Gregory stopped by to tell me. He wanted to bid me a welcome. I don't understand. Welcome to the family. You're his daughter? Mortimer's daughter, Louis. That makes you my sister? Yes. Just the thought of the night when I suggested that we... I feel so ashamed, Louis. And that means Emma is your sister too. Shit. I spent the night with my own sister? I was attracted to you from the moment we first spoke on the boat. Now I understand why. Do you realize what that means? I'm a monster. Να σου πω κάτι. Δεν μεγαλώσαν μαζί. I don't know. Δεν ξέρω. Δεν είναι κάτι. I'm attracted to you, θα έλεγα. Demonetized, Άνετα. And I am one as well. When I think of my feelings for you, that feeling, it hurts all of a sudden. She's there. I can feel her inside me. She's trying to read my thoughts. Emily, don't do that. Get out of my mind, please. Let me remind you that it's forbidden between demons. Sorry, Louis. I didn't want to. I have a sister. It's very strange for me too. A sister for a brother. Yes. Yes. I must get some rest. I must ask you to leave me now. All right, but don't finish that bottle. Don't start now. I would like to get some sleep. I'll be leaving you then. Thank you, Emily. Γιατί αυτό που έλεγε που πήγε να του διαβάσει τις σκέψεις δεν ήταν καθόλου cringe. Dear E. Ναι. Μόνο εγώ cringe με αυτό. Θέλω να ψάξω οπωσδήποτε χώνει. Ο Ανέσης στις cringe καταστάσεις απλά δεν αλλάζει τη φάση του. Εγώ cringe αφούρη. Κοιμάται αδερφή σου. Χαίστηκα. Εγώ θέλω να βρω λίγο μέλι για να γεμίσω αυτό το σπίτι. Γιατί αν μας πιάσουν τη γαμίσαμε και δεν μπορούμε να παντήσουμε. Πες μου δεν ήταν cringe. Ναι, αυτό ρε Λεωνίδα. Ναι, ήταν μέσα του. Στο μυαλό και καλά, αλλά... Εντάξει, πώς κάνετε έτσι. Ρε, πώς εντάξει, το μην είπε βάζουμε έτσι. πράγματα μέσα, μας απευθύνουν να μας πούνε γκέι.
Ανέστη. Τι. Σε παρακαλώ. Μην τα λες στην κάμερα. Κρατήσου λίγο. Εντάξει, συγγνώμη. Αχ, εντάξει, σας ήρθε το cringe και σας, εντάξει. Louis, busy as always, I see. How lucky you are. Σολιάρης. I must admit I'm trying to kill the boredom myself. Δεν θα τον βλέπεις καλά. Γιατί μπορώ να το διαβάσω στο μυαλό, δεν κατάλαβα. Δεν έχω χρόνο, απαράτα μας. Αλλά καλά που δεν τη σκοτώσαμε. Θα έχουμε σκοτώσει την αδερφή μας. Γιατί εσύ δεν είναι στην ηθική σου να σκοτώνει. Δεν χρειαζόταν εγώ να σου πω. Άσχετο. Καλά, εντάξει. Αλλά τη σκοτώναμε, θα είχαμε σκοτώσει την αδερφή μας. Ωραία, εντάξει. Και την θα είχαμε δείξει την άλλη. Ωραία. Όχι. Μετά που έχει πεθάνει η μάνα του, που έλεγε Kill her, Ναι. και επιστήμω απλώς να φύγει. Ναι, αυτό σου είπα. Θα είχαμε σκοτώσει αυτή και την προηγούμενη την είχαμε δείξει. Ωραία. Ναι. Ωραία οικογένεια. Λούι, κάθε φορά που βλέπει ένα συντήμονας. Οκ. Δεν έχω χρόνο, με το σαλιάρι τώρα πάμε φύγουμε. I get the impression we're all in the same boat. And here I was thinking you might have some juicy gossip. Ναι, πρόσφατα έμαθα ότι είμαι δαίμονας, ξέρεις. No. Τι μαλακίες ψέματα θα του πούμε. Αυτός που σκουπίζει αρχίζει να με εκνευρίζει μέσα στο μυαλό μου. Me? No, nothing at all. And you? I would like to be able to say yes, but it's been dead quiet. Are you my The only one father? with anything to say is Duke Manuel. But with that accent of his, I don't understand a word he says. It's exasperating. Right. I've wasted enough time. I'll keep our conversation to myself, Mr. President. Anyway, I must be going now. See you later, Louis. Πάμε με τον πατέρα μας, άντε. Μην ξυπνήσεις. Τι γίνει τα πράγματα. Α, το μεσαίο ήταν κανέκι. Ποιο? Το δάχτυλο. Το μεσαίο. Αυτό είναι το κανέκι. Α, Το κανέκι. Είναι ομόρφη ρε παιδιά. Α, ναι. πού θα ήτανε. Δεν τον έβλεπα για κάποιο λόγο. Louis, I was sure you would stay. I'm proud of you. You have made the right choice. You must have been disappointed not to have been able to speak to Sarah one last time. I would have liked her to tell you herself. Γλίτσαρε! Well, I guess I'll never know now. True. Even so, there is one more thing I haven't told you about her. Sarah was my daughter. What? But why didn't you tell me the truth about her? I thought that might be too many truths to absorb at one time. I intended to tell you afterwards. Η μαμά You του were in ήταν a αδερφή hurry, του. so I made a decision. You've been able to understand and choose for yourself. How do you feel? Hard to say. Στην αρχή του είχε πει ότι η Σάρα δεν είναι η πραγματική σου μητέρα. Ωραία. Και είπε Ωραία. ότι ήταν κόρη μου η Σάρα. Και είπε ότι και αυτός είπε πίσω ότι είσαι γιος μου. Ναι. Ότι η Σάρα είναι κόρη μου. Ναι. Αυτό. Άρα αυτή που ήταν η μαμά του ήταν αδερφή του. Ναι. Πιο μεγάλη. Ναι. Αλλά δεν ήταν εξέμετος μάνα του, ήταν μάνα. Overwhelmed. Confused about everything? I have to admit, it's been a lot to take in such a short amount of time. What could be more normal? It may have been a bit brutal, but you've just grown up in a very short space of time. From now on, you can influence your own future. μάνα και I will αδερφή, guide you. We've all the time we need. You're not the first to make me that offer. What do you mean by that? Your brother, Sir Gregory. Gregory. Why am I not even That's surprised? What did he say? Και το άλλο είναι έτσι. Τον πατέρα μας εμπιστευτούμε πιο Αυτό πολύ. δεν γίνεται. Μίλησε για τον πατέρα του. Και τον πατέρα σας. Ναι, αυτό. Αυτό είπε για... Είπε πολλά. Εγώ θα πω αυτό. Εντάξει. According to him, the family is a Ναι, prickly we're subject for you. ξεκάθαρα. He exaggerates. I don't have problems with all our family, far from it. I admit I find it difficult to follow the path set out before me sometimes.
I don't share their vision, and they don't understand me. They find you unstable. I don't impose anything on anyone. I'm just following my own path. But where does it lead? I suppose I should explain. For centuries now, demons have emerged in and around great leaders all over the world. But like true tyrants, they have governed with an iron fist in a studded glove. That's the impression I get. But you see, people's discontent is increasing, and they are too high up to hear it. They take themselves for gods. Sooner or later, the people will turn against us, just as they have in the past. Each time it's happened, many of us have died. We must master the humans, yes, but gently. And the best way of doing that is by allowing them a free choice, Louis. Δεν θέλει αυτό να κάνει ο άλλος. Ο άλλος ο You δικτάτορας really του are trying to liberate men. Of course, not entirely, no. It is easier to keep control over people who slumber than people who are oppressed. A man with nothing to lose is a dangerous man. Whereas, if you give him a roof, food, and entertainment, he will do whatever you want. The best way of getting them to achieve something is to make them think it was their idea. For that, they have to feel as if they are free. Hang on. What do you mean? Look at the United States. From the start, I introduced an idea that will change everything. The idea that everything is possible. Everyone can become someone. Is there anything more beautiful? You mean it's not true? Man can move mountains when he believes it is in his own interest. And what nobler cause is there than his own freedom? Ναι, όντως. Φοβερά. Τα έχει προβλέψει το μέλλον ο Μόρτιμερ. Και το Τραμπ λέει. Do you have any more examples? Of course. Talk to me about slavery. Well, take the slave trade, for example. It's an archaic practice that simply has to stop. Today, black slaves of America work for free and in unbearable conditions. Tomorrow, if you free the blacks and offer them work along with a salary, they will bless you for it. Then, they will be integrated into the system. They will be taxable. Once they are free, they will have to work for a roof, pay taxes, and feed their families. Maybe we could take away the civil rights of prisoners, for example. In this way, we'll keep control of all those who respect the system and benefit from the others as workforce. And what would you propose for women? They must be given the right to work and to vote. Look, at the moment they don't work. They take care of raising children. What a mistake. We have to get them out of the house. Make them work. In this way, not only will they become consumers, but they will also delegate the job of education to the system. We could guide humanity from a young age, Louis, don't you see? Today we are wasting too much time. Αλλά δεν τα έκανε από την καλή του καρδιά, τα έκανε για να μπορεί να πεντέψει. Να αλλάζει σώματα και να περνάει καλύτερα. Όχι να αλλάζει σώματα, για να μπορεί να κάνει manipulate τους ανθρώπους και να μην εξεγερθούν και τους σκοτώσουν. Ναι. Γι' αυτό. What obscurantism! By harping on this concept of good and evil, guilt and redemption, look where men are now. Locked up in beliefs that should no longer exist. It's time for men to rediscover themselves and to take control of their lives, as they really are, without any moral judgment. Tell me what you think about progress. Progress is essential, Louis. It's the future. What else? Progress must liberate humanity from burdensome chores. Progress must replace man wherever his presence is not obligatory. It creates both the desire and the need. It will liberate women as soon as the machines are able to do all the chores in the home automatically. It will bring men together by bringing a faster means of locomotion. Look at the cultural revolution that printing brought about. But the most important of all has already been laid. The foundation stone. Freedom of speech. The First Amendment of the Constitution. There must be opponents to every project. So, above all, don't develop a one-track approach, otherwise man won't have enough room for expression to feel free. If man sees his chains, he will only want to break them.
If we give men the feeling that they are free, I am convinced that they will exceed their limits. And it is only from that condition that humanity shall rise up. But do you want to dominate or raise humanity higher? I want it to advance. I want it to progress. Man is our vessel. If he progresses, then so do we. Wouldn't you like to know what we really are? Who do you mean? Demons? Yes, us. Our species. I've been searching for centuries, trying to find a way to explain the reason of our existence, but humanity has not yet evolved enough to make any progress on the subject. I am convinced that the sciences will bring that knowledge someday. So, that's your objective, is it? To understand who we are? I see your point. Our family clings to its privileges and to the past, and that's how they are putting us in danger. The time has come for change. Now that you know your true nature, there are still a few things I need to teach you. What do you mean exactly? A new skill, and not the least, Louis. It's about taking control of a person. I don't see how I could do that. I shall help you the first time. How do you do it? It's an animal resonance. How it works is still a bit unclear even to us. Like a wave or a sound? That seems the most likely, yes. In my opinion, demons are capable of tuning their psychic frequency to that of others. That is why, for example, I tend to surround myself with deaf and dumb servants. The servants dressed in black. I infiltrated them. I opened a channel between them and me, and then I deprived them of speech and hearing. This way, no other demon can turn them against me. Okay, let's not waste any more time. I deduce that you're impatient to master what's in store for you. That is good. I thought I'd mix business with pleasure for this first time. What do you mean by that? The conference will come to a close shortly, as you know. Not that I'm fed up with archaic diplomacy, but it's time to ensure the success of this project. To make this happen, I would like Piaggi to inform the Pope he has changed sides. Here is my plan. I would like you to join His Eminence in his room. Just play along. We'll see when the time comes. Very well. And then? You're going to have to trust me. What we're going to do is painless for the human you are going to invade. Invade? Yes. You're going to enter his mind and take control. You're going to influence his actions and his psyche. Make him speak, then concentrate. You must focus on him in order to feel his thoughts. Then, while speaking, you must link with him. Once you're done, you will naturally find your way to the source and enter into his thoughts. But what if I fail? Trust in your instincts. You just have to let yourself go. You have the skill. Let your nature come to the fore. You'll see. If you fail, you'll be in for some light banter with His Eminence. That's all. There's nothing to be afraid of. Very well. Perfect. Go now. The Cardinal is in his room. You will have to write a letter to the Pope as if Piaggi had written it himself. In this letter, tell the Pope that whatever happens during the conference, he must follow my propositions. But be careful. In order to protect himself from counterfeiters, the Pope had Piaggi's hand tattooed with a symbol to be sure of his identity. You'll see when you're inside him. You'll understand. Once it's written up, just bring it back to me, and I'll send it off immediately. All right, I'll take care of it. Πάω να μπω στο πιάτζι. Μπορεί να φύγει περίεργο, αλλά δεν είναι αυτό, πιστεύω. Είναι και ένας παππούς. Μια χαρά είναι ο πιάτζι. Εγώ τώρα θα πάω να μπω. Εγώ έχω αρχίσει να κουράζομαι και να νιστάζω όπως και ο φίλος νοσοκόμος. Είναι και μία η αλήθεια.
Έλα να πούμε λέει στο πιάτσι και μετά... Έλα ρε, πλάκα θα έχει. Ναι, η Παυλίνα χάρηκε. Τόσο καιρό αυτό περίμενα, να μπούμε στο πιάτσι. Όχι να μπει ο Έρικ στην Πάολα, να μπούμε εμείς στο πιάτσι περίμενα. Εμείς στο πιάτσι. Ναι. Πώς Έρικ τώρα. Πού είσαι. Ο Έρικ είναι σαν το πιάτσι, νομίζεις. Ο Έρικ είναι κούκλος, τέλος. Ο πιάτσι είναι ένας γέρος. Πιάτσι όμως είναι. Α, γελάει η Νονάτη, άρπατη, βγήκε. Δεν μιλούσε τόση ώρα. Ah, well, Louis, what brings you back to my chambers? May I sit down? Of course, Louis. Don't you feel good? Yes, but if I'm gonna pass inside you, I'd better sit myself down first. It's nothing, don't worry about it. Well, what can I do for you? Right. Now I need to concentrate. I wanted to speak to you, Your Eminence. Κάτσα μου φως. Αντρίλα, ποδάρι. Όλα πήγαν μηδέν με τα τέτοια. Ό,τι θέλουμε λέμε. Σε κάτι που να είναι ψηλαδύναμος να κοιτάξουμε. Πού είναι ο πιάτσι και να μας δείξει όλα. Manipulation. Erudition είναι αδυνατός. Δεν έχει. What exactly is your role with regard to the Holy Father? What? What on earth is he playing at? It's coming. You're a cardinal in Pictori. Why don't you admit it? Impertinent little brat. Louis, I don't find this conversation in very good taste. All right, it's coming. Come on, Giuseppe, let me in. What? I've done it. Done it. Damn it. He was right. This is just crazy. I can't believe it. Μπήκαμε. Μπήκαμε στο πιάτσι. Look at yourself, Louis. You better not get caught. Whoa. I still need to get used to this body. So, let's see about what Mortimer asked me. Right. Well, it's time I got started. Let's see what I can find here to help me write that letter. We are in. I have no means to validate my forgery, so I better take my time with it and not make any mistakes. There are 2 letters from the Pope on the desk. I should be able to get a clue or 2 by checking how well they correspond to each other. And here are 3 stamps. All are different. Ένας πρόξιμο. Okay. Amen. Right. Well, let's start writing. Lord Mortimer asked me to discredit Sir Gregory and to announce Piaggi's final vote in his favor. As an introduction, Your Holiness, thank you for your trust. Wow. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί γιατί σύμφωνα με... Μπορεί μετά να πει ότι δεν το έγραψα εγώ. Να πει ο Πιάτζη. Μα θα είναι τα γραμματά του, την υπογραφή του, άλλο. Τέλος πάντων. Εγώ λέω και τους δύο. Μέσα. It even appears that Lord Mortimer and Sir Gregory both have access to obscure, superior forces to help them reach their ends.
I think that the Papal States, for the sake of their own preservation, ought to condemn this practice of conferences in the future. Λοιπόν, Stamp. choose a stamp for the later. Κάτι έγραφε εδώ για τη stamp. Έγραφε do not use your personal stamp when you're reading to me. Instead use the other with my motto on it. Okay. Και έχουν και αυτό εδώ πέρα. Αυτό είναι για το τέτοιο. Για το code. Ας κάνουμε πρώτα το τάμπα. Και ημερομηνία. Ημερομηνίες είναι. Αυτό είναι 17 πρώτο του 2743. Οκ, ναι. Η στάμπα. Άρα θα βάλουμε την προσωπική του στάμπα. Από πάνω είναι η στάμπα. Να τις δούμε. Ποια να είναι. Πάμε στην πρώτη στάμπα. Right. I think that local inscription stamp. Justitia, misericordia e humiltà. Boy, I gotta brush up my form. I think it's in Italian. Justice, mercy, and humility. Okay. Πώς είχε το stamp. Ναι. Ναι, αμέσως. Piaggi once gave me a sealed letter. It had the same seal on it. I remember now. Όπως είναι του πιάτζι αυτή, άρα όχι. Αυτή είναι η προσωπική του πιάτζι, δεν τη θέλουμε. Η προσωπική του πιέτζι μάλλον θέλουμε. Όχι, είπε μην βάλεις την προσωπική του σφραγίδα, βάλε την δική μου, είπε ο τύπος. Ο τύπος είπε μην βάλεις την προσωπική, όταν στέλνεις σε μένα, ναι, μην βάζεις την προσωπική σου σφραγίδα. Ωραία, άρα δεν θέλουμε του πιάτζι προσωπική. Τι? Αυτός είναι ο πιάτζι που γράφει. Και πού θέλουμε να στείλουμε το γράμμα? Σε αυτόν. Σε αυτό θέλουμε να στείλουμε το γράμμα? Ναι. Άρα δεν θέλουμε. Αυτό λέω, αυτιά. Σίγουρα θέλουμε να το στείλουμε σε αυτόν, έτσι? Ναι. Okay. On it is written, Flore in Domo Domini. Latin, it blooms in the house of God. This seal is different to the one Piaggi used for the letter he gave me. Yes, I'm certain of it. Άρα αυτό μας κάνει, να δούμε και το άλλο. Άλλο αυτό πρέπει να είναι. Το άλλο είναι απλώς ένας σταυρός. A circle with a cross inside. Δεν πρέπει να είναι αυτό. Πρέπει να είναι το μεσαίο πρέπει να είναι. Ναι. Γιατί ο τύπος λέει personal το my motto. The one with my motto. Ναι. Οπότε άρα πρέπει να έχει το motto του. Ναι, τι είναι αυτό. On it is written, Flore in Domo Domini. Αυτό είναι. There's a kind of code composed of 6 letters that they always write under the dates of their correspondence. According to Mortimer, it's got something to do with Piaggi's tattoo. I guess I'll have to write one for today's date. Now, ideally, it'd be better to do without it, but I'm going to need to be extremely clever here. Today, the date is 24/01/1793. Λοιπόν, το E σημαίνει 17. Το H
Είναι ανάμεσα στα 17 με 24 μάλλον. Να δούμε αυτά. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Do without the code. In the letters from the Pope, there are 6 letters just below the date, 2 just below the month, 4 others below the year. Piaggi's tattoo. It must be used to establish a connection between the letter of the concentric circle and the number shown in the middle. Στον Πάπα, ναι. Αυτό που είπα και Some εγώ. figures are the same in both codes, yet they correspond to different letters. The day is not translated. That must be the key to the code. Η ημέρα. Some figures are the same in both codes, yet they correspond to different letters. The day is not translated. That must be the key to the code. Η ημέρα. Η ημέρα δεν έχει μεταφραστεί. Το λέει δεν έχει μεταφραστεί. Άρα το I. Τι άρα το I? Πόσο έχουμε σήμερα? Εκεί. Πού εδώ? Όχι, σήμερα που γράφουμε το letter. Today the date is 24/01/1793. 24 πρώτου 1000, οπότε θα πρέπει το 24 να είναι α, είναι το 24. Είναι ή άρα είναι. Εσείς τι λέτε? Αυτό τι σημαίνει email? Email. H με B. Είναι 17. Το H με B τι σημαίνει? Έχω χαθεί λιγάκι. Και μετά γράφει σήμερα. Δεν έχω ιδέα. Ούτε εγώ το έχω καταλάβει καλά, αλλά νομίζω ότι είναι το A με E. Δεν έχω καλά το πιστήρι τώρα. Δεν είναι μπαταριά. Ε, 24. Είναι το A. A. Today the date is 24/01/1793. A. O. Το 0 ποιο να είναι τώρα? Α, περίμενε. B. Α, έχεις δίκιο. Το κάθε γράμμα... Το E είναι. Περίμενε. Έχεις δίκιο. Περίμενε. Το έχω νομίζω. Το G είναι το 1. Ωραία. Ανέστη, είπε ότι την ημέρα δεν την έχουμε μεταφράσει, αλλά το 01 εδώ δεν είναι μεταφρασμένο. Είναι το 17, είναι το E. Άρα πρέπει να είναι α για να είναι 24. Ναι. Αφού το α είναι μπροστά. Today the date is 24/01/1793. Κοίτα, το α είναι το 24 από μόνο του. Ναι. Άμα βάλεις, άρα θα πρέπει να πεις 0,24. Όχι αγάπη μου. Δεν βάζουμε, στον έναν αριθμό βάζουμε. Φιλομήλα όμως εδώ έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 7. Έχεις δίκιο. Είναι ακριβώς, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έχεις δίκιο, Φιλομήλα. Βάλε το α πρώτα. Today the date is 24/01/1793. Νομίζω ότι έχει δίκιο. Θέλει μόνο μήνα και ημέρα, μήνα, χρονιά. Ναι, αυτό. Το 0 είναι το E. Το E είναι το 0. Και είναι... Αλλά θα γράφει το 17. Αγάπη μου, την ημέρα δεν την έχει μεταφράσει μόνο το 01. Αυτό λέμε.
Και κανένα χαρτί δεν είναι μεταφρασμένη ημέρα. Ούτε το 12 από πάνω μαζί. Και είναι τα υπόλοιπα. Άρα τότε γιατί βάλαμε το α. Γιατί βλέπεις, το α είναι το 24. Όχι, άρα δεν το θέλουμε. Γιατί το 24 είναι ημέρα. Today the date is 24/01/1793. Άρα μας μοιάζει το U1 και αυτό. 01. Άρα πρέπει να βάλουμε ακριβώς αυτό, ωραία. Αυτό ακριβώς είναι. Να, 011793. Ναι, και το α μπροστά. Όλο αυτό πρέπει να βάλουμε. Χωρίς το α. 4, 2, 3, 4, 5, 6. Ακριβώς. 6 είναι. Αυτό πρέπει να είναι. Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω το code γιατί μας δείχνει το χέρι του. Αυτό είναι το πρόβλημα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί... Γιατί είναι BFC. Γιατί να είναι όμως FC και να μην είναι CF όπως είναι ακριβώς το άλλο. Ανέστη, το G πρέπει να είναι το νούμερο 1. Α, αυτό που έχει στο χαρτί λέει και ο Λεωνίδας. Και εγώ αυτό που λέει στο χαρτί λέω, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Γιατί στο χέρι του δείχνει άλλα πράγματα. Είναι αυτό που είναι στο χαρτί, Παυλίνα? Άιντε spoiler. Αν είναι αυτό που είναι στο χαρτί... Ναι, είναι αυτό που είναι στο χαρτί. Αυτό θέλω μόνο. Ναι, για να ξέρουμε να το βάλουμε ή όχι. Όχι, για να ξέρουμε αν το σκεφτήκαμε σωστά ή όχι. Ναι. No, δεν είναι αυτό που... Nope. Άρα δεν είναι αυτό που είναι στο χαρτί. Άρα πρέπει να δούμε κάτι εδώ μέσα. Ναι, αγάπη, εγώ έχω βγάλει το συμπέρασμα ότι το G είναι το νούμερο 1. Άμα κοιτάξεις το από πάνω. Ωραία. Μήπως το κάθε γράμμα μπορεί να είναι αριθμός και το GJ να κάνουν μαζί το 12. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Όχι, το 12 είναι η μέρα που δεν έχει μεταφραστεί. Το 12 είναι μήνα. 12... Αυτά μεταφράστηκαν, ημέρα αυτά δεν μεταφράστηκαν, αυτά μεταφράστηκαν, αυτά μεταφράστηκαν. Το 31 εδώ δεν έχουν και το 17 δεν έχουμε μεταφραστεί. Αυτό δεν λες. Δεν... Λοιπόν, H. Το H τι είναι? Είναι ανάμεσα στο 17 και το 24. Ποιος είναι αριθμός ανάμεσα στο 17 και το 24? Πολύ. Ο μεσαίος ακριβώς. Ο μεσαίος ακριβώς. Δεν έχει μεσαίο. Είναι 7 νούμερα ενδιάμεσα. Δεν υπάρχει κάτι. Θέλω να δοκιμάσω μια θεωρία από τώρα. Τίποτα. Δεν. Έχω μείνει παιδί. Βλέπεις εδώ. Στείλε το κείμενο να δούμε πώς το σκέφτεται, αλλά... Μαλακία που δεν μπορούμε να το βρούμε εμείς. Λογικά είναι μέρες. Είναι... 31 είναι οι μέρες του τέτοιου. Μέρες πρέπει να είναι. Νομίζω το βρήκα. Πες. Ο μήνας. Τι γίνεται? Αυτό εδώ είναι σωστό. Αυτό εδώ είναι διαφορετικό μάλλον. Γιατί πρέπει να το πάρουμε σε μέρες. Κατάλαβες? Τον μήνα τον μετράει σε μέρες. Ναι. Κατάλαβες?
Άρα τι γίνεται, λέει ότι είναι 0,1 αλλά είναι το 17 πρώτου. Το ε είναι το 17. Ωραία. Να. Ναι. Και το H Ναι. είναι... Μα μετά που ξανά έχει το 17 δεν υπάρχει το E. Να, είναι αυτό. Αυτό ακριβώς, μόλις το σκέφτηκα το στείλε η Παυλίνα. Αυτό ακριβώς είναι. Ωραία. Which numeral is the date of its letter in a clockwise direction. Ναι. Κατάλαβες, είναι αυτό που είπα. Ότι εδώ είναι οι μέρες. Οπότε τι κάνει ο τύπος. Είναι 17 πρώτου. Οπότε εμείς τι γράφουμε. Εδώ είναι 24 πρώτου. Ναι. Άρα θα είναι α, ωραία, που H είπα. και αυτό. Ωραία, αυτό. Ναι, αυτό είχα πει, αλλά... Είναι αυτό που είπα. AH και HBCF. Σκατά. The days where the code starts. Okay. Then each numeral is the date. Is the date is a letter in a clockwise direction around the two. Λοιπόν, σίγουρα είναι το πρώτο το α, αφού το πρώτο γράμμα είναι η μέρα, λέει. Ωραία. Οπότε το πρώτο είναι το α. Ωραία. Μετά πάμε στο 0,1. Το 0,1 το G πρέπει να είναι το 1. Το 0 ποιο θα είναι. Ναι, το ξεκινήσαμε το α. Α, περίμενε τώρα, βάζουμε άμα είναι ποιο είναι το τέτοιο. Today the date is 24/01/1793. Ωραία. Ωραία, άρα μετά... Κάτσε, γιατί με μπέρδεψε, γιατί αυτό το G δεν θα έπρεπε να είναι 31. Μας λέει ότι το πρώτο γράμμα είναι η μέρα. Θα έπρεπε να είναι το I πρώτο. Λοιπόν, θέλει, αφού λέει ότι το πρώτο, σύμφωνα με αυτό που μου στείλε η Παυλίνα, λέει ότι το πρώτο είναι η μέρα. Ο πρώτος αριθμός είναι η μέρα. Και η μέρα είναι 24. Οπότε είναι το α. Τέλος αυτό. Το δεύτερο, and then each numeral in the date is the letter in clockwise direction around the two. Πρέπει να είναι το I και το J για το 0,1. Για πες, Λεωνίδα, τι λες? Κάτσε, μήπως είναι τέτοιο. Κάνει E με H. Άρα μήπως είναι A με F. Και μετά εδώ είναι H με B. Άρα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. Στο G με H.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Μήπως αυτό είναι. H με F είναι 1, 2. B με C 1, 2. Ναι, αυτό πρέπει να είναι. Και F με J 1, 2, 3. C με F. Νομίζω έτσι το κάνανε. Όχι, δεν είναι σωστό. Μάλλον έχει δίκιο, ναι. Ναι, αυτό είναι. Άρα έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Το α μετά πρέπει να πάει F. Μετά για άλλο ένα. Άρα είναι το... Μετά όμως δεν βγάζει νόημα για το 1700, για το 1793 δεν βγάζει νόημα. Όχι. Βγάζει. Να το πάει ανάποδα. Ναι, αυτό λέω. Μετά δεν βγάζει νόημα. Δηλαδή, το 0 είναι το α. Έχει δίκιο. Το 1 πρέπει να είναι το f. Πάλι έχει δίκιο. Το άλλο 1 θα πρέπει να είναι το i. Αλλά Ποιο άλλο είναι? από το j στο g είναι ολόκληρος κύκλο. Είναι λιγάκι. Μήπως πρέπει να πηγαίνει μία αριστερόστροφα, μία δεξιόστροφα. Όχι, clockwise λέει, όλο έτσι πρέπει να πηγαίνει. Ναι, το δεύτερο συμφωνούμε. Γιατί είναι το I το δεύτερο? Νομίζω το α είναι το 1. Το α είναι το 0. Ναι. Ωραία. Άρα το δεύτερο είναι το I. Το 1 δεξιά είναι το F. Ναι, εμείς για το 2 λέμε. Ναι. Το G είναι το 3. Άρα είναι α. Οκ. Νομίζω τώρα το κατάλαβα. Άκου τι γίνεται. Έχουν δίκιο. Άρα θα είναι α, FF, μετά θα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, C, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, H, 1, 2, 3, G. Αυτό πρέπει να είναι. Για βάλτε. Αυτό είναι. Έλα, νιώθω πολύ χάζος που δεν το έδωξε νωρίς. Νιώθω πολύ χάζος που δεν το έδωξε νωρίς. Κατάλαβες τι κάνει. Ξεκινάει από το α και μετά μετράς τέτοια. Ναι, αυτό είναι. Ναι. Μπράβο, ναι. Τα παιδιά. Α, το διάβασε πρώτα τα παιδιά. Και μετά Όχι, απλώς είπανε το τέτοιο και μετά μου κόψε. Ναι, σου κόψε. Αλλά μετά. και τα παιδιά το ίδιο μάλλον λέγανε. Μπράβο. Μπράβο σε όλους. Οπότε αυτό. Today the date is 24/01/1793. Τι άλλο, Today the date is 24/01/1793. Ναι, ο Λεωνίδας βοήθησε και πολύ και η Παυλίνα. Today the date is 24/01/1793. Ναι, ακριβώς, 10 γράμματα. Από 0 έως 9. Αυτό. Έτσι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Ναι, αυτό. Today the date is 24/01/1793. Και 3 είναι δεξιά. Τι παίρνει? Today is the 24/01/1793. That's it. Όλα τα άλλα τώρα τα γράψαν σωστά, ελπίζω όλα τα άλλα να είναι καλά.
Your Eminence, all ready to send... What's he doing here? Damn it. That's all I need. Don't worry, he can't hear us. What do you mean he can't hear us? What's going on here, Piaggi? Calm down, my friend. The poor boy has just passed out. We were talking about this and that when suddenly he fainted. Keeled over, just like that. Huh, really? What a weakling. I wonder what Mortimer sees in him. Who knows? I was about to fetch someone to take care of him. Would you care to go? There he is. And there he stays. The perfect opportunity. What do you mean? It's been a while now that I've been hoping for a chance to get rid of him. Can you keep a secret? Of course, my son. Would you like to tell me under the confidentiality of confession? Ach, don't talk rubbish. I don't trust the little runt because he is Mortimer's son. Would you believe it? How does he know? Dear God, how is that possible? I am flabbergasted. We've wasted enough time. What if he wakes up? If you don't want to get your hands dirty, just turn away and leave everything to me. This is not a decision to be taken lightly. You're defending him now. What are you talking about? Of course not. He's made you change sides, hasn't he? The slime bag. He works for Mortimer. Good thing I already tried to warn Gregory. Ο Gregory warn. Το αδερφό του. Ναι, αυτό. Holm είναι ο Gregory. I am certain that Sir Gregory would be opposed. You know nothing! I know Sir Gregory better That's than... against the rules of the conference, Monsieur von Wollner. I refuse to go against Sir Gregory. Right. Monsieur von Wollner, I always act in the best interest of all. I assure you. Everyone's entitled to an opinion. You must have lost your mind to want to take such an extreme course of action. No one's asking you to help me do it. Everything. Φοβάται. Δεν ξαναδιάβασε τη σκέψη μου που θα αλλάξει κάτι. Χάνουμε και από εδώ πράγματα, έτσι. If you lay a finger on him, I'll denounce you to Sir Gregory. I'm warning you. You old weasel! Very well, Piaggi, you win. I refuse to let you do the first thing that comes into your head. I don't know what the two of you are up to, but I'll find out sooner or later. Right. Time for me to get back into my body. Right. Don't just stand there, Louis. Mortimer's waiting for you in the red salon. Το μήνυμα έγραψε καλά πράγματα και για τους δύο. Κανονικά θα έπρεπε να γράψουμε καλά πράγματα μόνο για τον Μόρτιμερ. Όπως είπε η Παυλίνα. Η Παυλίνα λέει μόνο Μόρτιμερ, μετά το είδα. Ναι. Τέλος πάντων. Δεν πάω να γαμιστώ. Αυτά είναι τα λάθος, αλλά... Δεν είναι. Ποιος έκανε discredit και discredit? Το γράμμα. Πού είναι ρε εσύ το... Εδώ είναι το dining. Όχι, dining είναι εκεί που τρώνε. Α, ναι. Νόμιζα ότι είχε τραπεζαρία εκεί πέρα. Όχι, έχει μια μεγάλη τραπεζαρία που είναι στο και μπαλκόν. γκρεμός που είχε... Ναι. Που είχε λαγκάρει ο τέτοιος, ρε. Που πιάτζε.
Δύσκολο έχουμε τέτοια πράγματα. Όχι, άρα είπαμε καλά και για τους δύο που όταν λες καλά για τον ένα, λες καλά για τον άλλον, άρα λες καλά για κανέναν, έχεις δίκιο. So, Louis, what was your first time like? Bewildering, isn't it? Ρε Here's μαλάκι. your letter. Μπορώ. I have to admit that the experience was utterly amazing. Come, tell me more. I have to admit. Daddy. Not much else to say, other than I've already developed a taste for it. Delighted to hear it. Bear in mind that you will discover many new things by going from body to body. Is it possible to go from one body to another several times? With practice, yes. Some of us have become masters in the art of bouncing from one body to another, to the extent that they can't be found. But you did it. Gregory, what can I do for you? I've just come to make sure dear Louis has all the information he needs. Needs for what? You are free to make your own choices, William. I would like the same for him, too. There's nothing I want more, Gregory. Your schemes will lead to your demise, brother. Don't involve Louis. He has nothing to do with all this. The end of the conference approaches, and this masquerade will soon be torn asunder. Don't drag him down with you in your disgrace. Oh, ye of little faith. On the contrary, brother, Louis has just entered the family. Give him a chance to find his place. His place? What place is that? At the end of a leash, like all the others. Don't listen to him. He's angry with our father. And with good reason. He governs us in the same way he governs humanity. Through fear and submission. Same old tune. When will you understand that it's necessary to impose order for things to move forward properly? You are under his thumb and proud of it. Open your eyes, for crying out loud. His whole system has become outdated, and he's too old to see it. He will lead us to our demise. Here he goes with another of his grand speeches. William has always been fond of staging big scenes. It's his theatrical side. Και εγώ, μα Μόρτιμερ είμαι. Ο άλλος ψηλό δικτάτορος μου. Να σκεφτώ κάρφωση στο Κρέγκορι. Ναι. Does he have an inferiority complex? I've told him time and time again, Louis. He always has to take it one step too far. How dare you? You are blind, brother. Even if the evidence bit you on the nose, you still wouldn't see it. I feel sorry for you. Η φάρτσα του Ζούγκεμπερ, την έχεις δει? Tea is drunk hot or not at all, William. When will you learn? Είπε στο δικαστήριο που ξαφνικά χαμογέλασε λιγάκι και μετά ξανακατέβηκε. It's too bitter. You shouldn't let it brew so long. I knew you'd be coming along. You are so predictable. Methodical, I would say. Things must be accomplished in the right order if we want the world to keep turning as it does. Question, κάτσε λιγάκι να δούμε τι είναι αδυνάμο στο μοτιμέρο. Πώς λέγεται? Πόλη. Το conviction είναι δυνατό. Άρα... You came here to warn me, sir. No, to advise you. Advise me against my father. Why? I think you are capable of deciding for... You haven't answered my question. Why warn me against my father? What are you afraid he will do to me? Well, I wouldn't want him to lead you into... I don't know what absurd adventure in which... You act as though I were in danger. I agree with Louis, Gregory. You're trying to pass me off as a villain about to devour him. That's not funny, William. I won't let him follow you.
You see, Louis, Gregory came here to make you change your mind. It's time for things to change. I acknowledge Father has done many good things for humanity, but his time is over, and now he must pass on the torch. That's enough. There, Louis. That's the pathetic example your father has to offer. I really am sorry about what happened to you. You don't know our family yet. We can't have given you a very good impression, but bear in mind that we are all against William's project. On the contrary. If he insists on going through with it, we will have no other choice than to intervene by force. Consequently, my dear Louis, you're going to have to choose sides. I would much rather have met you in different circumstances. There you are, Louis. See what happens when you don't follow their orders to the letter. Louis, I'm afraid the time to decide is now. If you follow William, he will drag you down with him. If, on the other hand, you support me, I can assure you that nothing will happen to you. You won't be blamed for your father's errors. Ah, the masks are off. I offer you liberty. He obliges you to choose, and shamelessly asks you to betray your own father. That is their true face. Right. Before I answer, well, I'd better think it over very carefully. Do I intend to embrace my demon nature and take my place on the chessboard? Do I stay out of it and do my utmost to stop them? Or do I renounce my nature and do all I can to stay human? Αν πας όμως άμα είσαι demon, μάλλον θα πας με την μεριά του Mortimer. Ναι, αυτό θέλω. Όχι με τη μεριά του Holly. Α. I'm human or I'm demon. Μα ο Μόρτιμερ σου είπε ήδη να μάθεις την αντίληψή σου. Τώρα τι? Ο ένας θέλει να συνεχίσει να έχει προδηλωμένους ανθρώπους που είναι προς το συμφέρον των δαιμόνων, και ο άλλος θέλει να τους έχει πιο ελεύθερους. Να τους ξυπνήσει, ναι. Εντάξει, μπορεί να είσαι έναν δίμονο, ο οποίος δεν πιστεύει ότι ο άνθρωπος είναι περισσότερα. Γιατί είναι... Ο Λεωνίδης λέει ότι δεν αποκτήσει πιο παιδιά ακόμα, οπότε θα πω I'm a demon. It's useless trying to resist my true nature. I'm a demon. May as well accept it. The sooner the better. Even if I continue to live as a human, all my friends and acquaintances will inevitably end up dying. And I'll be left on my own. Forever. I am a demon and I have to behave like one. The sooner, the better. So? What do you choose, Louis? Με τον Mortimer. Ναι. Ή με τον Holly. Το πατέρα ή με το θείο. Δεν είναι με το πατέρα με το θείο, είναι το τι λέει ο καθένας. Ο Mortimer μέχρι τα λέει καλύτερα. Ο πατέρας προσφέρει τη δημοκρατία. Ο θείος προσφέρει την δικτατορία. Ναι, Mortimer, πώς λέει αυτό. I shall follow my father, Sir Gregory. Very well. But don't say I didn't warn you. Please, don't take offense, but I just can't turn my back on him. It's time we finished what we started, brother. The final vote of the conference over the acquisition of Louisiana will take place in a few hours. I propose you gather your troops and prepare to close the debate. That's precisely what I was going to suggest. Come, follow me. It's time for us to get ready. Θα ήταν αρκετά αστείο να περιμένουν και οι δύο να πείσουν ποιον είσαι και να πεις με κανέναν σας. Do you really think we have a chance of winning? A chance? You don't know me very well, Louis. We are going to win. But it only takes one person to vote against us, and we'll have lost. That's true. That's why none of them will. Why? Because I have an asset that they do not. Which is? You.
My friends, prepare yourselves. The conference is about to resume. The time has come to lay down all our cards. Εντάξει, όχι άλλο. Ναι, τώρα θα το αφήσουμε. Έχουμε 8 level, έτσι. Το πόδι. Ναι, τι να ανεβάσουμε. Τα πολιτικά είναι χαμηλά. Δεν έβγαλε αυτό. Τελείωσε το επεισόδιο, ξέρω. Τέλεια. Την επόμενη φορά ξεκινάμε το επόμενο επεισόδιο. Θα είναι και το τελευταίο. Που παρόλα αυτά μπορεί Δεν να είναι το μας πάρει τελευταίο, δύο. όχι δύο. Το τελευταίο είναι η τελευταία σεζόν. Так. Και ναι, και έχει 3 επεισόδια. Έχει το 14. Είναι το 5ο επεισόδιο και έχει 3 chapter. Ναι. Το 14, 15 και 16. Λοιπόν, είμαστε λίγο πτωματάκια. Αργήσαμε σήμερα το live να το κλείσουμε, έτσι. Αλλά οκ. Ωραία περάσαμε. Τι Και λέτε, μάθαμε παιδιά? και shocking πράγματα. Ναι, μάθαμε ότι εν τέλει είμαστε δαίμονες. We are demons now. Έχεις να κόψεις ξύλα αύριο. Πόσο αντρική δουλειά. Ωραία Άντε, περάσαμε καλή και νύχτα, σήμερα, παιδάκια, δεν σε ξέρω τι όλους. λέτε. Ναι, ωραία περάσαμε. Ήταν πολύ ωραίο. Οπότε, με το αλυσοπρίωνο κιόλας. Πω. Να προσέχεις μην κόψεις κανένα... Άνθρωπο. Κάτι άλλο θα έλεγα, αλλά εντάξει, και άνθρωπο που προσέχει να το κόψεις. Baby. Ωραία παιδάκια μου, όμορφα, καληνύχτα. Θα έχουμε γλαρώσει, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα άλλο. Έχει καεί το κεφάλι μου. Ο σκύλος δεν έχει φάει, Έχει φάει, τον έβαλα πριν να... Άρα τον τάισες. Και τότε Ναι. με κοιτάει στα μάτια, νιστάζει. Νιστάζει, προφανώς. Θέλει και αυτό το ζωάκι ύπνο. Θέλει ύπνο. Έλα πεις καλή νύχτα, έλα. Χέρι σαν το Λούι, κανένα χέρι του Λούι. Αυτό. Και αυτός να πει καλή νύχτα να πει. Οπότε, να παιδιά, πει, καληνύχτα. να πει. Δίνει φυλάκια, δίνει πολλά φυλάκια. Και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα μάλλον. Ελπίζω να μην το ξανασταματήσουμε. Είναι ωραία, περνάμε καλά. Εντάξει, για τις γιορτές είχαμε σταματήσει. Είναι τώρα για τις γιορτές, γινόταν ένα τέτοιο και δεν προλαβαίναμε, είναι αλήθεια. Δεν προλαβαίναμε. Κάναμε κάθε μέρα άλλα πράγματα, οπότε δεν είχε τέτοιο. Οκ, παιδάκια μου όμορφα. Καληνύχτα, όνειρα γλυκά. Θα τα πούμε Το επόμενο Σάββατο. Φιλάκια πολλά. Τσαλιά.